chehˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ laꞈ sheh chi yuˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ laꞈ sheh chi yuˬ chehˇ ve yoˬ. Bon jaˇ leh hk'a peu-eˬ teˇ geh mvuh hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hkuiˉ peuˬ bon lawˬ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ caˇ shehˉ teˇ g'aˇ leh yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ gaˬ la leh ngaˬ hui hoꞈ lonˉ ve กรรมการ leh bon lawˬ hk'aw laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a te hk'a dawˇ ve G'uiˬsha a loˍ cawˇ tuˬ ve awˬ pon le, hk'e teˇ hkui teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Awˬ meh awˬ hponˇ lehˬ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve, daꞈ kehˬ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw a htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui k'e kuiˬ laˬ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ nyi nawˬ haꞈ shaˉ leh, nawˬ ponˬ laˇ gaˇ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui g'a tcuh teˇ caꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi nawˬ haꞈ shaˉ piˇ ve hk'a shuˍ, nawˬ bon naꞈ piˇ ve hk'a shuˍ, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve k'awꞈ piˇ leh awˬ hk'e, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ laˬ ve 50 hk'awꞈ shi juˇ beˬ leˬ pawehˇ g'a te ve, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ, nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve maˇ k'oˆ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a na ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ nawˬ nyi hk'aˇ suh ve hk'e ceh, ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve a hpu chehˇ leh k'awꞈ gaˬ laˇ-oˬ. Leuˉ leh awˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chaw hk'aw lo chehˇ taˍ ve g'aˇ tcuh teˇ caꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ g'aꞈ chi hk'e le k'awꞈ g'a te g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve a hpu chehˇ leh k'awꞈ gaˬ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui te ve dawˇ ve leh k'oˆ ve yaw ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ taˇ tawˆ la piˇ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ tuˬ ve awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh laꞈ ka hk'oˆ hk'a suh laˇ shehˍ hpaˇ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ hui awˬ lonˉ teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve, Kaꞈ miˬ naˍ baˬ 234 maˬ, 234 maˬ, 234 maˬ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ leh ngaˬ hui hk'a peu hkawˇ htaꞈ na leh teˇ geh ka tuˬ yoˬ. Kaˇ maˇ kaˇ ve teˇ peuˬ k'oˆ laˇ sheˍ. Loꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ le le le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi laˇ yaˇ, loꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ le le kaˇ maˇ kaˇ ve awˬ bon te leh teˇ peuˬ htaw laˇ sheˍ mehˍ. Maˇ bvuhꞈ peuˉ k'o teˇ tehꞈ le, kaˇ k'o teˇ tehꞈ, maˇ kaˇ k'o nyiˇ te laˇ sheˍ le. Gaˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le กดไลค์ กดแชร์ te tuˬ taˇ leuˉ sheˍ le. Yaꞈ nyi chehˇ a ve awˬ g'aˇ chi hk'aˆ 50 hk'awꞈ piˇ ve shi Jubilee bon chiˇ mvuh pawehˇ lonˉ yoˬ le. Yaꞈ nyi bon maˍ laˇ tuˬ ve saˍ lonˉ piˇ liˇ moˍ peuˇ yoˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ tuˬ awˬ pon le, กดไลค์ กดแชร์ te tuˬ taˇ leuˉ sheˍ. Awˬ bon jaˇ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Nawˬ g'a po cuˇ htaiˍ hk'awꞈ paˇ leh, yawˇ awˬ suhˍ g'a sheˍ-oˬ ve. Ha lehˬ, jawˇmawˇ hk'aw ha lehˬ hk'aˇ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˬ. Ha lehˬ, jawˇmawˇ hk'aw ha lehˬ, ha lehˬ ha k'a chiˇ mvuh. รับชมอยู่นะครับ ในรายการหยิบมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้เราอยู่ที่บ้านห้วยลูกหลวงนะครับ ก็เป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 50 ปี บ้านห้วยลูกหลวงนะครับ หรือคริสตจักรห้วยลูกหลวง หรือบางทีภาษาลาหูเรียกว่า วะจีพะ เนาะ ถ้าได้ยินแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ Jawˇmawˇ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'e, yawˇ k'awꞈ yaˇ la tuˬ yoˬ. Yawˇ ve chaw htaꞈ awˬ shawˍ hpoˆ leh, yawˇ geh chehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Aˍmenˍ. Jawˇmawˇ hk'aw ha lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˬ. Aˍmenˍ. Jawˇmawˇ hk'aw ha lehˬ, ha lehˬ ha k'a chiˇ mvuh. Awˬ caˉ leh ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ saˍ laꞈ a tehꞈ leh sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo kaˬ la tuˬ ve, Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 25 maˬ, Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 25, ka naˉ ehˉ 8 te leh 10 maˬ. Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ uiˍ 25, ka naˉ ehˉ 8 te leh 10 maˬ. Ka naˉ ehˉ 8 g'uˇ suhˍ lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Suhˍ hk'awꞈ suhˍ pawˆ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ g'aw nyi taˍ-oꞈ. Chaw yaˇ htaꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ yuˬ baˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve ha pa suhˍ maˬ teˇ maˬ 12 nyi teˇ nyi htaˇ, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ hpehˇ leh, mvuhˇmiˬ hk'aˬ ti chi ti lo Behˍlehˍhehnˍ ca meuˆ tcuhˍ-oꞈ. Oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui lehˬ, 50 hk'awꞈ biˇ ve teˇ hk'awꞈ htaꞈ daꞈ kehˬ ve awˬ nyi tehꞈ g'a shawˍ taˍ ve yoˬ. Bon jaˇ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui liꞈ hkawˇ ka tuˬ ve nyiˇ moˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ moˍ naˍ hkaˇ bon teˇ ca le. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ chi awˬ ngaˬ hui Hkriꞈ nyiˇ saˍ laꞈ k'awˇ daꞈ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ le. G'aˇ tcuh hk'aˇ, G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ awˬ yuˬ piˇ leh le, chi teˇ hkui 50 hk'awꞈ piˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ huiˉ ma teˇ ca kaꞈ le liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ pfuhˍ k'a leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi awˬ pon g'a ca g'a dawˇ tuˬ laˇ shawˍ, mvuhˇ naw G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Law le law, law le law, law te. Miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ha k'a puiˉ jaˇ ve awˬ lawn ngaˬ hteˇ kuˬ leh chiˇ mvuh-oˬ. Ngaˬ hui htaꞈ yawˇ piˇ g'a ve awˬ bon htaꞈ ca g'awˇ nyi leh maˇ peuˬ taˍ. Yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ geh hpawˇ leh, yawˇ htaꞈ hk'a mvuh chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, Haˍleˍluˍyaˍ chiˇ mvuh-oˬ. Hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ cawˬ piˇ-oˬ. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ hk'aˬ ma daꞈ ve awˬ lawn yawˇ htaꞈ hk'a mvuh chiˇ mvuh-oˬ. Awˬ ceuˬ laˇ teˇ yanˇ ngaˬ ehˉ hpaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htawˇ, kuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve, hk'a shehˍ ceˇ shehˍ hpaˇ awˬ pa htaꞈ chiˇ mvuh hk'a ma na sha jaˇ ve le. Yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ geh hpawˇ leh, yawˇ htaꞈ hk'a mvuh chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, Haˍleˍluˍyaˍ chiˇ mvuh-oˬ. Hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ cawˬ piˇ-oˬ. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ hk'aˬ ma daꞈ ve awˬ lawn yawˇ htaꞈ hk'a mvuh chiˇ mvuh-oˬ. Awˬ lawn tcuh yaˇ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ la leh, G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ ve htaꞈ chiˇ mvuh. Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn hk'a mvuh-oˬ. Yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ geh hpawˇ leh, yawˇ htaꞈ hk'a mvuh chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, Haˍleˍluˍyaˍ chiˇ mvuh-oˬ. Hk'a peu-eˬ hk'oˆ Caˉ leh ngaˬ hui awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon le, saˍ laꞈ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ sheh teˇ geh htaˇ leh awˬ ha yuˬ piˇ-a le. Awˬ lawn peuˬ teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aˇ jehˬ hk'aˆ taˍ ve ngaˇ chi hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh kuiˬ lo gaˬ la leh bon hkawˇ maˍ la tuˬ awˬ pon kuˬ laˇ paˇ laˇ ve, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ shaꞈ cawˬ htiˇ htaꞈ tanˬ leh, ceˇ cawˬ ka ma ka leh awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui Hkriꞈ nyiˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ g'a gaˇ ve yoˬ. Htaiˇ miˬ lo awˬ lawn peuˬ teˇ pawˆ ca taˍ loꞈ la htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ kanˉ g'aw paˍ hpehꞈ ve saˍ laꞈ yaˇ paˍ, saˍ laꞈ lawˬ bon ngaˬ hui nehˬ htaꞈ shiˍ toˇ leh Hkriꞈ hk'aw teˇ pawˆ cawˬ toˇ caˉ jaw ve yoˬ. Teˇ chi hkawꞈ hk'awꞈ hk'e gaˬ la hehˉ le shaꞈ teꞈ hk'e le, mawˬ jaˇ-oˬ ve le. Ponˬ la ve teˇ chi hkawꞈ hk'awꞈ hk'e htaˇ teˇ pawˆ nawˬ geh lo gaˬ la jaw ve, chi teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve, oˇ teˇ pawˆ gaˬ la kaꞈ hk'aˆ hk'aˬ hk'e cawˬ naˍ maˇ shiˍ hk'e le, chi teˇ pawˆ gaˬ la kaꞈ hk'aˆ maˇ g'a cawˬ nyi sheˍ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ ngaˇ chi hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ hk'aw lo kuˬ laˇ paˇ laˇ ve pa taw, awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Laꞈ sheh teˇ paˉ g'aˇ k'awꞈ chi ve tawˇ yaw ve a ciˉ ve maˇ te leh, Choˬ kaˬ lo ngaˬ hui bon pawehˇ hk'e liˇ te ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, teˇ maˬ dawˇ nawˇ la ve le. Aˬ htoꞈ ma dawˇ nawˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ kuˬ le shaˍ lonˉ Leˍviˆ yawˇ k'oˆ taˉ laˇ jaw ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ hkawˇ ciˉ heh k'oˆ piˇ, a shu hkawˇ maˇ shiˍ leh. Hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ kuˬ geh ngaˬ hui Laˇ huˍ lawˇ kiˍ yaˇ cawˬ ve oˇ htaˇ k'o maˇ teu de k'oˆ peuˬ le. Lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ laˬ leh awˬ, yawˇ chi awˬ vaꞈ hk'aw hkawehˇ aꞈ shaˍ hk'a dehꞈ keu leh te ve vaꞈ hk'aw hkawehˇ te caˍ piˇ ve law ma. Hk'e te te caˍ piˇ ve aꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, yawˇ caˇ mehˍ jaˇ ceˇ. Caˇ mehˍ jaˇ ve aꞈ pa taw, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ leh yawˇ aꞈ ngaˬ puˬ aꞈ kuˬ leh awˬ hk'aw leh, vaꞈ dawˇ leh awˬ hk'aw leh k'awꞈ te caˍ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo vaꞈ hk'aw hkawehˇ k'awꞈ te caˍ laˇ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ laˇ ve aˬ, Shaˍ lonˉ nawˬ geh caˇ htaˇ k'o mehˍ aꞈ k'oˆ ma. Ngaˬ geh caˇ htaˇ k'o hk'a tehˆ te leh awˬ hk'aw leh vaꞈ hpuiˇ shaˆ jaˇ k'oˆ laˇ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, lawˇ kiˍ awˬ maˇ shiˍ leh vaꞈ hk'aw hkawehˇ shaˍ keu maˇ keu le, yawˇ vaꞈ hk'aw hkawehˇ teˇ pawˆ teˇ shawˆ la leh g'uˇ a leh, caˍ te caˍ ve law te caˍ laˇ law cawˇ k'oˆ ma, vaꞈ hpuiˇ g'a peh jaˇ hk'e le shaˆ jaˇ leh hk'aˇ jaˇ leh maˇ mehˍ k'oˆ ve naˉ. Chi awˬ shaˍ hk'a dehꞈ keu leh, vaꞈ hk'aw hkawehˇ te caˍ ve. Chi pa taw leh awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aˇ tcuh hk'aˆ bon chiˇ mvuh ve kaꞈ, ngaˇ chi hk'awꞈ biˇ ve k'oˆ ve hk'e le, bon pawehˇ lonˉ hk'a shuˍ ngaˬ hui leh kaˇ hk'a dehꞈ te leh, bon lawˬ ve laiˉ pawˆ k'awꞈ te a laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, g'aˇ tcuh hk'aˆ ngaˇ chi hk'awꞈ biˇ leh chi Juˇbiˍliˍ te ve bon chiˇ mvuh pawehˇ chi, vaꞈ hk'aw hkawehˇ hk'aw ve yuˬ baˬ leh keu a ve le naˍ, maˇ yuˬ baˬ baiˬ te a ve le naˍ, maˇ mawˬ jaw le. Choˬ kaˬ lo maˇ heˆ k'o hk'aˆ bon chiˇ mvuh ve bon pawehˇ lonˉ hk'e le shehˍ nyi shehˍ haˉ te ve, maˇ mawˬ jaw chi hk'e te g'a ve pa taw nawˬ g'aˇ tcuh hk'aˆ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la chehˇ ve ha lehˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, awˬ lawn peuˬ taˍ uiˍ hkawˇ chiˇ mvuh hkawˇ laꞈ k'awꞈ caˉ hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve yoˬ. Maˍ tiˉ k'o maˍ haˍ ve a shuˍ a shuˍ ca htiˇ nawˬ hkawˇ mehˆ k'o maˇ na leh awˬ, chaw paˉ ve teˇ moˍ choˬ kaˬ lo mui la k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ mui la. Teˇ shawˉ teˇ shawˉ bon maˍ ve g'uˇ suhˍ hteˇ teˇ nyi ve Hpiˇliˇmonˍ awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ ve, ceˬ ceˇ leˇ teˇ nyi a k'o maˇ nyi sha. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh tawꞈ e la dawˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ mui la k'oˆ leh lawˬ hkawˇ laˇ ve kaꞈ, maˇ mui gaˇ kaꞈ nawˬ hui saˍ baˍ saˍ baˍ nawˬ hui mui gaˇ hk'e te mui a le teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ ve yoˬ. K'o yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve a pa taw leh, bon nyiˇ pawˆ maˍ tuˬ keu a laˇ law le. Bon nyiˇ pawˆ maˍ tuˬ keu a laˇ leh bon maˍ hkawˇ chi awˬ hk'aw leh nyiˇ taw te tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh paˆ neu yoˬ naˉ ne awˬ leh meuˇ teˇ haˉ k'o, pa shawˍ laˬ tuˬ naˉ awˬ leh meuˇ htehꞈ, awˬ leh meuˇ teˇ haˉ htehꞈ, awˬ leh meuˇ shuiˉ tuˬ ve mehˬ. K'o yaꞈ nyi ve chi awˬ hpaˇ lo a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o teˇ taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve, a poˍ laˬ ve 1970 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ te leh 75 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpaw e ve maˇ jaˇ ve yoˬ. Paˍ liˇ fa pehˉ k'oˍ pfuhˍ hkiˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpaw e ve k'o, goˬ shiˍ hpawˇ te leh hpaw ce ve a shuˍ a le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ 74, 75 hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ gaˬ k'o, taˍ moˍ ngaˇ oˇ suˆ k'o naˉ hk'aw hk'oˆ ve ngaˇ oˇ suˆ k'oˆ ve, hk'aw hk'oˆ ve moˍ htiˆ ngaˇ maˬ k'oˆ lo naˉ cawˬ kawˆ k'o le. a mvuhˇ de a te leh awˬ kaˬ leh awˬ shuˍ de te leh awˬ hk'aw lo oˇ naꞈ e hpawˇ k'ai ve chaw teˇ moˍ hpaweh leh cawˬ k'ai ve le awˬ shaˍ tiꞈ te le. Cawˬ hpaweh ve a shuˍ a chehˇ pa taw leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ca k'awꞈ shawˍ nyi k'o, chi teˇ hkui k'o 50 hk'awꞈ biˇ la ve law. A goˍ sheˍ k'oˆ kaꞈ ponˬ laˬ htaˇ ve COVID ve awˬ yanˇ htaˇ 50 hk'awꞈ biˇ ve te a, maˇ miˬ te leh loꞈ la ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ lo chi aꞈ kehˉ naꞈ leh loꞈ la ve chaw cawˬ kaꞈ i ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ 50 hk'awꞈ awˬ paˇ awˬ hkui loꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ, chehˇ kuiˬ daꞈ ve g'a leh muiˬ caˇ kuiˬ daꞈ ve g'a leh hk'a dehꞈ zuhˉ ehˍ hpehꞈ chehˇ ve g'a mawˬ ve. Oˇ ve teˇ hkui oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ma mvuhˇmiˬ lo ma hpu teˇ htehꞈ feuˆ laˇ k'o Htaiˇ hpu shehˆ htehꞈ shehˆ baꞈ g'a ve le. 1980 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ kaꞈ ma hpu teˇ htehꞈ k'o Htaiˇ hpu nyiˇ baꞈ g'a chehˇ sheˍ. Ngaˬ aˉ hpa shaꞈ kuˬ lonˉ yiˍ sheh maˍ hiˉ tehꞈ hoꞈ ve lo hk'aˆ taˍ htaˇ kaꞈ ma hpu teˇ htehꞈ feuˆ laˇ k'o yawˇ Htaiˇ hpu nyiˇ htehꞈ nyiˇ baꞈ g'a chehˇ ve awˬ co-e awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ co-e awˬ yanˇ te leh awˬ hk'a leh, yaꞈ nyi awˬ hk'a leh, ma hpu k'o g'aˇ hteꞈ i leh Htaiˇ hpu g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve, chaw paˉ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ mvuhˇmiˬ g'a daꞈ la leh, uiˍ la mvuh la ve, paw la sha la ve, le g'a caˇ g'a dawˬ la ve, g'aˇ tcuh hk'aˇ kaꞈ chi teˇ hk'aw k'o hk'aˬ yehˬ chi yehˬ kawˬ hawˇ, oˇ htaˇ k'o ceˇ biˇ caˍ biˇ k'oˆ ve chi beuꞈ awˬ hk'a leh caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ biˇ peuˬ law. Chaw mawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ biˇ la ve, uiˍ la mvuh la ve, paw la sha la ve awˬ hk'e hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ponˬ taˉ ve 2019 hk'awꞈ htaˇ, ngaˬ liꞈ hkawˇ teˇ baˆ awˬ pon, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ lo, hk'oˆ miˬ lo te leh chaw laˇ cha lo yaꞈ la ve yaꞈ k'aw teˇ pawˆ k'ai taˉ ve chaw 10 g'aˇ g'aˇ shiˍ toˇ a ve, Maˇdehˇ lo caꞈ poˍ ceˇ leh hk'oˆ miˬ lo yaꞈ leh ce la ve yaꞈ la ve, ca keu toˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ nuˇ kaˬ lo chehˇ ve hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ lo Laˇ huˍ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve, Oˇ, ponˬ laˬ ve kuˇ chaˇ taˇ g'aˇ hteꞈ loꞈ la ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ma hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ma mvuhˇmiˬ lo hpaw ce ve, hpaw ce ve aꞈ pa taw leh htoꞈ ma k'oˆ daꞈ le k'oˆ yuˇ kaꞈ k'oˆ htaˇ k'o mvuhˇmiˬ haiˬ g'awˇ jaˇ ve pa taw, hpaw e ve chaw chi awˬ shi iˉ mvuhˇ k'oˍ pfuhˇ hpaw e leh awˬ chehˇ aˉ ve chaw chi awˬ hpu iˉ mvuhˇ k'oˍ ceh cawˬ aˉ ve k'oˆ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ hk'a hpaw e paˍ lehˬ hk'a peu-eˬ, hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ, shaw pfuhˇ veu laˇ ve pa taw hk'a daꞈ ve hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai leh, chehˇ haˉ paˍ k'oˆ ve chaw haˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ maˇ heˆ, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ le chi ve ngaˬ hui Yunnan State naˇ Yunnan shiˉ awˬ hk'aw lo haˍ g'awˇ ve chaw maˇ g'a cawˬ. Haˍ g'awˇ ve chaw k'o teˇ yehˬ ve hehˉ paˍ hpu awˇ meuˍ awˇ meuˍ piˇ a leh awˬ hk'aw leh yehˬ te piˇ ve a leh haˍ g'awˇ ve mehˇ tuˬ awˬ pon te pa taw yawˇ hui teˇ hkui awˬ shi iˉ mvuhˇ k'oˍ k'awꞈ hpehꞈ ve hpaw e ve ma mvuhˇmiˬ chehˇ ve chaw hpu ceh k'awꞈ hpehꞈ ve, ma mvuhˇmiˬ awˬ shi iˉ mvuhˇ k'oˍ k'awꞈ pfuhˇ hpaw e ve Htaiˇ miˬ yaꞈ e ve teˇ moˍ chi awˬ shi k'awꞈ hpehꞈ leh maˇ miˬ chehˇ haˉ paˍ chi awˬ teˇ hkui hpu ceh hpu ceh mehˆ kuiˇ k'awꞈ hpehꞈ-oˬ le. Awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve awˬ hk'ehꞈ hk'e hpehꞈ k'ai ve, chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve kaꞈ hk'e hk'oˆ k'oˍ hk'e te pa k'ai ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬ lo hpaw e ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo chehˇ ve yoˬ. Muiˬ caˇ maˇ caˇ ve yoˬ, ceˇ caˬ hu caˇ ve yoˬ, liꞈ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ, maˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ yaˇ teˇ hpaˍ ca shawˍ k'o, nawˬ hui awˬ hpehꞈ sha. Teˇ maˬ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ daꞈ ve, mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ teh laˇ ve daꞈ jaˇ ve pa taw, teꞈ chiˉ maˇ te kaꞈ hpu g'a ve awˬ Htaiˇ miˬ ceh tiˉ cawˬ ve. Teꞈ chiˉ maˇ te te kaꞈ haˍ ve g'awˇ ve chaw k'o teˇ meunˍ teˇ meunˍ kaꞈ piˇ ceˇ a nyi hk'aw, teˇ meunˍ g'a ve ceˇ k'oˆ ve naˆ hpu maˇ cawˬ paˍ k'o le. Awˬ k'o, vuiˬ caˇ tuˬ ve k'o hpu keu laˇ ve ceˇ k'oˆ leh, COVID ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh awˬ hk'aw leh le chi ma chi ma keu laˇ ve mehˍ, chi hk'e chi hk'e te laˇ ve mehˍ k'oˆ a cuˇ yaꞈ laˇ htaˇ baˇ daꞈ jaˇ ve pa taw, mvuhˇmiˬ yaˇ hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo chehˇ a kaꞈ, maˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve hk'e te chaw shaˉ maˇ g'awˬ haˍ le. Maˇ miˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, shaˉ g'awˬ haˍ jaˇ ve awˬ ti awˬ ti k'o caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ naˉ. Hk'a peu-eˬ tiˉ k'o maˇ heˆ aw. Awˬ ti awˬ ti k'o caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ ti awˬ ti tiˉ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ hk'a lehˬ chehˇ daꞈ ve cawˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo g'a k'awꞈ shawˍ k'oˆ a k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ lo hpaw ce la ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chi maˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lehˬ, g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ tcuh hk'aˇ chiˇ mvuh laˇ tuˬ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. 120 yehˬ cawˬ k'oˆ mawˬ le shaꞈ caˬ hteˇ k'oˆ leh, teˇ hk'aˆ ve bon yehˬ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve kaꞈ, choˬ kaˬ lo leh goˬ sheˍ mehˆ k'o tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ ve aꞈ shuˍ a le. K'o k'o bon kaꞈ hpaˇ daꞈ geuˆ daꞈ ve maˇ jaˇ kaꞈ choˬ kaˬ lo teˇ maˬ tiˉ k'awꞈ cawˬ ve aꞈ, g'a k'awꞈ mawˬ htaˇ le, aˉ nyi haˉ loꞈ la ve awˬ yanˇ taˍ leh yaꞈ sheh teˇ hkui ve hk'a gaˬ shaꞈ caˬ hteˇ ve mawꞈ k'aw hk'aw ve tawˇ hkawˇ chi kanˇ paˆ cawˬ jaˇ law le. Yawˇ hkawˇ a teˇ g'aˇ na ve pawehˇ ceˇ maˬ yawˇ pawehˇ pa taw yawˇ lai ka, yawˇ te a ve pa taw leh awˬ hk'aw leh bon g'a maˍ aˬ moˍ liꞈ hkawˇ aꞈ k'a k'oˆ mawˬ le, yawˇ k'oˆ laˇ k'o g'a te ve yoˬ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hoˆ zuhˇ leh te g'a chehˇ ve, awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ ve hkawˇ aꞈ teˇ na leh, hk'a lehˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ hk'aw te k'ai chehˇ ve g'a mawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ te k'ai tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ cawˬ ve aꞈ laꞈ sheh chi yuˬ ve aꞈ caˉ daꞈ leh teˇ k'o, awˬ leh meuˇ teˇ haˉ awˬ g'aˇ piˇ la k'o teˇ haˉ teˇ k'o, nawˬ aꞈ kaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ cawˬ tuˬ taˇ le le teˇ g'aˇ le le, maˇ a naˍ puiˉ le shaꞈ hpehˇ le moˍ chi a tawˇ hteˇ hteˇ yaw ve pa taw teˇ kaˬ kaꞈ k'o maˇ kuˬ gaˇ law le. A naˍ heuˆ ve beˆ g'awˇ ve hk'e te piˇ k'o maˇ kuˬ laˇ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ le, teˇ pawˆ teˇ g'aˇ maˬ kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ maˇ kuˬ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ le. Oˇ yaꞈ nyi kaꞈ le, 50 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh k'oˆ ve pa taw, 50 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh ve te ve chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, dawˇ nawˇ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ k'oˆ leh bvuhꞈ ve awˬ teˇ taw, awˬ g'uˇ suhˍ cawˬ ve htaꞈ laꞈ sheh chi yuˬ chehˇ ve, awˬ bvuhꞈ laˇ ve kaꞈ teˇ taw k'awꞈ hpehꞈ leh, chi hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ coˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh ve teˇ taw htaꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te leuˆ yuˬ a kuiˬ awˬ hk'aw lo, bon hkawˇ ve awˬ lonˉ ma chi awˬ hk'aw leh a htoꞈ ma le k'o, ponˬ piˇ hpehˇ piˇ leh ha lehˬ k'oˆ ve le. Ponˬ piˇ hpehˇ piˇ leh ha lehˬ-oˬ. Awˬ lawn k'o, Juˇbiˍliˍ k'oˆ ve chaw niˬ maˉ laˇ g'uˬ hkawˇ maˇ heˆ. Lehˬ-teˍ hkawˇ hpehꞈ ve le, Roˉmaꞈ chaw yehˇ ve Lehˬ-teˍ hkawˇ hpehꞈ ve Juˇbiˍlaˍiˍ k'oˆ ve, oˇ ve htaꞈ yehˇ a ve, oˇ ve chaw ha lehˬ ve, pyawˬ ve, ponˬ piˇ ve, hpehˇ piˇ ve k'oˆ ve cawˬ ve. Liꞈ hpu hk'aw tiˉ k'o Heˍbrehˇ tiˉ k'o Yoˍbehˇ tehꞈ yehˇ ve le. Oˇ ve kaꞈ ha lehˬ ve k'oˆ ve htaꞈ yehˇ ve yoˬ. Oˇ k'o Juˇbiˍliˍ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui te ha k'oˆ k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ oˉ k'oˍ peu ve kaꞈ naˉ ve 25 chi ve htaꞈ maˇ g'aw leh maˇ hpehꞈ. Ngaˬ awˬ hk'aw leh sheh htaˇ ka naˉ hiˉ aꞈ te leh, k'aw, hiˉ aꞈ te leh teˇ chi ve awˉ lawˉ teˇ taw hk'a gaˬ ceh chi saiˉ g'aw a ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ hk'a biˇ g'aw htaˇ, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve Juˇbiˍliˍ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve le k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. K'o ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˍ suhˍ k'oˆ ve teˇ maˬ chi a yiˉ uiˍ jaˇ ve le. G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ yawˇ kanˉ te leh suhˍ nyi teˇ nyi jehˇ ve k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ taˍ g'a kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Ca taw suhˍ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve naˍ baꞈ yoˬ k'oˆ paˍ k'oˆ leh, biˇ ve naˍ baꞈ yoˬ kaꞈ k'oˆ leh, lucky k'o seven naˉ ne le, lucky seven k'oˆ ve chi kaꞈ yehˇ laˬ ve suhˍ k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu hk'aw ve ka naˉ meh shawˍ k'o biˇ ve lawꞈ ve G'uiˬsha ve naˍ baꞈ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha chi chaw yaˇ htaꞈ yawˇ awˬ bon piˇ htaˇ a htoꞈ ma te le. Suhˍ hk'awꞈ le, suhˍ hk'awꞈ suhˍ pawˆ k'oˆ ve yehˇ ve le, suhˍ hk'awꞈ ve awˉ lawˉ k'o te caˇ hk'a caˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve te. Yaꞈ hk'aˇ suhˍ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ gaˬ k'o jehˇ, hiˉ hk'awꞈ htaˇ k'awꞈ muiˬ caˇ. Oˇ k'o hkawꞈ hk'awꞈ htaˇ chi suhˍ hk'awꞈ awˬ pon caˇ tuˬ kaꞈ hk'a lawꞈ e piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Suhˍ hk'awꞈ jehˇ leh hiˉ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ k'awꞈ muiˬ caˇ htaˇ gaˬ k'o kaꞈ, ponˬ laˬ ve hkawꞈ hk'awꞈ htaˇ ve awˬ bon kaꞈ, hiˉ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ k'oˆ k'o, suhˍ hk'awꞈ biˇ leh awˉ lawˉ pon teˇ hk'awꞈ k'awꞈ muiˬ caˇ ve hk'aw lo k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ hk'a ka tiꞈ piˇ taˍ ve k'oˆ gaˇ ve a. Suhˍ hk'awꞈ ve suhˍ pawˆ biˇ a laˇ k'o, 49 hk'awꞈ gaˬ la ve le. Suhˍ hk'awꞈ ve suhˍ pawˆ 49 hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o lehˬ, neˉ hk'awꞈ k'o lehˬ, Juˇbiˍliˍ hk'awꞈ 50 hk'awꞈ gaˬ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw suhˍ hk'awꞈ ve suhˍ pawˆ 49 hk'awꞈ biˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui shaꞈ teꞈ te leh na tuˬ loˍ ve yoˬ le. Suhˍ hk'awꞈ suhˍ pawˆ tehꞈ k'oˆ ve 49 hk'awꞈ gaˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ g'aw nyi taˍ-oꞈ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ yuˬ baˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve, ha pa suhˍ maˬ teˇ maˬ teˇ nyi htaˇ, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ hpehˇ leh mvuhˇmiˬ hk'aˬ teꞈ chi te lo behˬ heh ma ca meuˆ to tcuh-oˬ. 50 hk'awꞈ teˇ maˇ gaˬ sheˍ. 49 hk'awꞈ ve suhˍ ha pa 10 nyi hk'e gaˬ k'o, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ behˬ heh ma meuˆ leh, hk'a peu-eˬ g'a shiˍ tuˬ awˬ pon ca hto piˇ k'oˆ ve, yaꞈ nyi hk'e le tawˇ pawˆ lawˇ maˇ cawˬ, yaꞈ nyi hk'e le htaw la shaꞈ maˇ cawˬ, meuˇ htuˉ maˇ cawˬ, tawˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma g'a te le. Yawˬ ehˉ hk'aw, yawˬ ehˉ awˬ hteuˍ hk'aw le, yawˬ ehˉ hk'aw cawˬ ve, aˉ ceꞈ hk'aw cawˬ ve, awˉ k'aꞈ hk'aw yoˬ a leh g'a meuˆ ve, meuˆ a laˇ ve, hk'aˬ ve chi ve hk'aˬ kaꞈ chi kaꞈ hk'aw chi ve awˬ hkawˇ kaˇ laˇ k'o, oˇ neˉ hk'awꞈ k'o Juˇbiˍliˍ awˬ hk'awꞈ gaˬ-oˬ mehˍ. Gaˬ-oˬ k'oˆ ve chaw, teˇ g'aˇ le le g'a shiˍ ve, yehˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw g'a shiˍ ve, oˇ maˇ hkawˇ k'o, lehˉ neˬ le awˇ miˇ zaˇ maˇ caˍ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui yehˬ hk'aw taˍ leh oˇ vaꞈ hkawˇ g'aˇ hkawˇ hk'a gaˬ g'a shiˍ ve k'oˆ ve. Chi pa taw Niˉneˍveˍ venˇ yaˇ jawˇmawˇ lonˉ aꞈ taˍ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ yanˇ, jawˇmawˇ lonˉ hawˉ yehˬ taˍ leh mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ to nuˇ to shaˆ hkawˇ awˬ hk'aw hk'a gaˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh g'a te ve k'oˆ chi hk'a peu-eˬ g'a shiˍ piˇ ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Maˇ gaˬ kuiˬ maˇ shiˍ kuiˬ maˇ kaˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, Juˇbiˍliˍ awˬ hk'awꞈ neˉ hk'awꞈ 50 hk'awꞈ gaˬ k'o, 49 hk'awꞈ htaˇ shaˍ tiꞈ te tuˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve. Oˇ ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, oˇ ve hk'aw teˇ maˬ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a nyi le ngaˬ tuˬ hk'aw lo awˬ lonˉ maˇ ceh k'oˆ a yoˬ le. Miˬguiˬ teˇ hpaˍ awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ g'a hk'awꞈ piˇ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve miˬguiˬ awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve, yawˇ chi awˬ lawn laiˉ ceuˬ pa taw g'a hawˇ caˇ ve, g'a hawˇ caˇ ve oˇ ve chaw Juˇbiˍliˍ awˬ hk'awꞈ aꞈ shawˍ k'o, Juˇbiˍliˍ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ htaˇ le, Juˇbiˍliˍ gaˬ tuˬ ve hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ-oˬ le. Tawˇ pa haˉ teˇ k'o chi htaˇ, aˉ ceꞈ hk'aw maˇ heˆ k'o, behˬ heh ma meuˆ ve awˬ hkawˇ kaˇ k'o, neˉ hk'awꞈ Juˇbiˍliˍ hk'awꞈ k'o, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ yawˇ miˬguiˬ hawˇ ve awˬ hpfuhˇ chi awˬ teˇ hk'awehꞈ tiˉ g'a yehˇ tuˬ pa taw chi maˇ heˆ tiˉ g'a ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ teˇ hk'awehꞈ tiˉ g'a yehˇ ve 50 hk'awꞈ piˇ a laˇ k'o, miˬguiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ g'a k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve awˬ liˇ chi ve htaꞈ G'uiˬsha teh taˍ piˇ ve, peuˬ ve k'o, awˬ ceˬ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ. Teˇ co-e awˬ ceˬ maˇ g'a te. Awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw awˬ ceˬ g'a hpehꞈ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ 50 hk'awꞈ piˇ a laˇ k'o, g'a hpehˇ piˇ ve yoˬ. Chi G'uiˬsha teh taˍ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve k'o, miˬguiˬ a kaꞈ g'a k'awꞈ jehˇ tcuh ve naˉ, chi awˬ suhˍ hk'awꞈ, hkawꞈ hk'awꞈ teˇ pawˆ, hkawꞈ hk'awꞈ teˇ pawˆ jehˇ laˬ ve, oˇ ve teˇ hk'awꞈ hk'a kaꞈ miˬguiˬ a kaꞈ g'a jehˇ piˇ ve k'o, jeˬ chaˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'a ponˬ piˇ ve, ca taw jeˬ chaˇ ve, neˇ hk'awꞈ k'o jeˬ chaˇ ve ponˬ piˇ tuˬ loˍ ve, 50 hk'awꞈ piˇ k'o, chi hk'awꞈ 49 hk'awꞈ, oˇ teˇ g'aˇ awˬ loˍ jaˇ, a ciˉ ca chehˇ laˇ, ciˉ chehˇ laˇ neˬ, ciˉ ga laˇ neˬ k'oˆ kaꞈ, neˇ hk'awꞈ k'o g'a ponˬ piˇ tuˬ ve pa taw, nawˬ hui maˇ ponˬ piˇ ve, maˇ chiˇ piˇ ve taˇ te mehˍ k'oˆ leh, G'uiˬsha tawˇ hk'a dehꞈ yaw a ve k'oˆ gaˇ ve 50 hk'awꞈ gaˬ k'o, jeˬ hk'aˬ ma chaˇ g'a g'a ponˬ piˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi hk'e te ve le. G'uiˬsha yawˇ ve chaw ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ ceˬ hpehꞈ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ jeˬ chaˇ vaˇ chaˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ liꞈ shu hawˉ teˇ chehˇ ve maˇ g'a hpehꞈ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o ponˬ piˇ a ve hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a shuˍ-eˬ yoˬ. Miˬguiˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ, awˬ ceˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon, oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha tawˇ leh tawˇ piˇ leh teh taˍ ve chi pa taw leh, haˍ ve g'awˇ ve chaw k'oˆ ve Juˇbiˍliˍ awˬ hk'awꞈ htaꞈ sheˉ lai jaˇ ve yoˬ, dawˇ law jaˇ ve yoˬ. Oˇ k'o chi ve teˇ hpaˍ chaw yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ-aw laˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui te-oˬ laˇ k'o, te maˇ g'a naˉ, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e te ve yaꞈ hk'aˇ a shu teˇ ceuˬ lehˬ ha lehˬ jaˇ, pyawˬ jaˇ, nyi hk'aˇ suh jaˇ. Juˇbiˍliˍ awˬ hk'awꞈ gaˬ k'o a shu kaꞈ ha lehˬ ve. Yaꞈ nyi awˬ chi hk'e k'awꞈ te-oˬ laˇ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi Liꞈ hpu hk'aw, Liꞈ hpu a kaꞈ ngaˬ hui cuˇ yuˬ cuˇ yuˬ a leh te gaˇ ve hk'e te chehˇ ve mehˍ le. Shi Juˇbiˍliˍ k'oˆ leh, ngaˬ shaꞈ caꞈ htiˇ g'aˇ tcuh chaw chi hk'e te-oˬ laˇ k'o maˇ te. 50 hk'awꞈ ve awˬ g'aw nyi a leh awˬ bon chiˇ mvuh ve awˬ leuˉ hk'aˬ nyi hk'awꞈ k'ai ve shaˍ laˬ. 50 hk'a caˇ yoˬ laˇ, awˬ ha pa teˇ-oˬ. Awˬ ha pa leuˉ ve cawˬ naˉ 50 hk'awꞈ biˇ ve teˇ hk'awꞈ hk'aw, yaꞈ nyi awˬ Juˇbiˍliˍ awˬ hk'awꞈ hpehꞈ leh Juˇbiˍliˍ pawehˇ htaꞈ te chehˇ ve, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a te tuˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve pawehˇ lonˉ suhˍ maˬ cawˬ a ve le. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha chaw yawˇ a chiˇ mvuh ve pawehˇ a yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve pa taw pawehˇ chi a maˇ te leh maˇ hpehꞈ. Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve, diˇ maˇ keu ve, hkaoˍmonˇ caˇ ve leh, awˬ uˉ ma awˬ shiˍ awˬ nu taˇ ve k'oˆ ve chaw teˇ kaˇ tcuh 50 nyi awˬ hk'aw lo g'a te peuˬ ve chi ve, teˇ kaˇ tcuh tiˉ ve yoˬ. Chi pawehˇ chi shehˆ maˬ k'oˆ ve chaw teˇ yanˇ awˬ hk'aw ceh tiˉ te ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ Peˍteˍkoˆteˍ pawehˇ, Behˍheh-ma meuˆ pawehˇ, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ pawehˇ, aˉ poꞈ k'o pawehˇ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw k'awꞈ hk'a zuhˬ maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve pawehˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. G'uiˬsha awˬ liˇ tehꞈ ve yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi k'awꞈ te-aw laˇ k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ te k'oˆ yehˬ ve. Oˇ k'o ngaˬ hui te chehˇ ve Juˇbiˍliˍ pawehˇ k'oˆ ve leh Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha bon chiˇ mvuh pawehˇ k'oˆ teˇ hpaˍ chi a hk'a peu-eˬ peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aꞈ te ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. Liꞈ hpu piˍ a maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve maˇ heˆ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve G'uiˬsha chiˇ mvuh ve dawˇ nawˇ ve pawehˇ chi ve hk'a peu-eˬ ve yuˬ coˬ a laˇ ve awˬ lonˉ ma lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ la peuˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh ngaˬ hui bon chiˇ mvuh ve pawehˇ teˇ hpaˍ lehˬ, chi ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hoˆ beh taˍ peuˬ ve, chi hk'a peu-eˬ htaꞈ te biˇ taˍ peuˬ ve pawehˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw Liꞈ hpu piˍ ve pawehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'aꞈ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o Liꞈ hpu piˍ hk'aw k'oˆ a kaꞈ nuˇ htaꞈ te maˇ te ve le k'oˆ a laˇ k'o le, Liꞈ hpu piˍ hk'aw shinˉ nyi lehˬ shinˉ peuˬ hkawꞈ nyi yoˬ a. Le hkawꞈ nyi awˬ moˍ nawˬ hui a maˇ shiˍ Liꞈ hpu a maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve k'oˆ htaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ maˇ oˬ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˉ lawˉ teˇ shiˉ awˬ hk'aw awˉ lawˉ peu teˇ nyi a ngaˬ hui shinˉ nyi tehꞈ shawˍ leh, awˬ chawˇ mui daꞈ ve a te leh ngaˬ hui shinˉ nyi tehꞈ shawˍ laˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo te ve pawehˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pawehˇ htaꞈ te biˇ taˍ peuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Peuˬ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui Juˇbiˍliˍ, Juˇbiˍliˍ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ chehˇ ve, bon chiˇ mvuh ve, ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui te htaˇ, yaꞈ nyi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ te ve a ca shawˍ k'o, 25 hk'awꞈ biˇ k'o, hpu Juˇbiˍliˍ k'oˆ ve le. 40 hk'awꞈ biˇ a k'o, Ruby ve laˇ awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ naˍ piˇ k'oꞈ shehˉ htaꞈ maˇ k'awꞈ e le, oˇ ve Juˇbiˍliˍ k'oˆ ve, 50 hk'awꞈ biˇ a k'o, shi Juˇbiˍliˍ k'oˆ ve, 60 a k'o awˬ hk'aw leh 60 a kaꞈ, shehˉ Juˇbiˍliˍ k'oˆ ve, nyi maˇ laˇ hoꞈ shehˉ teˇ ceuˬ tiˉ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaˇ laˇ ve leh awˬ kaˍ awˬ nu htaiˇ chaw laiˉ ceuˬ cawˬ ve le, diamond k'oˆ ve cawˬ ve, 70 hk'awꞈ gaˬ k'o platinum k'oˆ ve a yehˇ ve le, 100 hk'awꞈ gaˬ k'o centennial, 200 hk'awꞈ k'o bicentennial k'oˆ leh Jubilee k'oˆ leh chi hk'e te yehˇ k'ai ve. Nyi maˇ laˇ hoꞈ chaw, hpu peuˬ k'o shi peuˬ k'o shehˉ tiˉ k'ai ve le. Yehˬ k'a taˍ ve teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ 60 hk'awꞈ gaˬ ve pa taw shehˉ Jubilee te ve teˇ hpaˍ cawˬ ve. K'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Jubilee pawehˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ-oˬ. A nyi a hpawnˬ pawehˇ te-oˬ. Yaꞈ nyi awˉ lawˉ k'oˆ teˇ pawˆ choˬ kaˬ lo bon chiˇ mvuh htaꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Ngaˬ hui g'aˇ tcuh hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh teˇ geh kuˬ piˇ paˇ piˇ taˍ ve awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ teˇ geh Juˇbiˍliˍ pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu peuˬ shi peuˬ awˬ yanˇ sho leh te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui te keunˍ te cawˇ ve htaꞈ maˇ te haˍ k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ chaw a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ le. A hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw awˬ hkawˇ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ nyi aˉ chi hk'aw lo aˬ miˍ venˇ bawˆ ve k'oˆ ve chi awˬ hkawˇ ceh ve awˬ shiˍ maˇ paˇ. G'oꞈ tehꞈ bawˆ ve k'oˆ ve kaꞈ awˬ shiˍ maˇ paˇ. Hk'awꞈ htaˇ bawˆ ve naˆ kaꞈ naˆ shiˍ maˇ shaꞈ. Chi pa taw awˬ hkawˇ ceh ve bon chiˇ mvuh ve Juˇbiˍliˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ shiˍ gaˬ paˇ ve bon chiˇ mvuh ve Juˇbiˍliˍ teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chaw hk'aw lo vaˬ laˇ ve dawˇ nawˇ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ k'oˆ taˍ ve shehˆ hkawˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh chiˇ mvuh dawˇ nawˇ ve leh chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi ve nyiˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo nyi leh Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw leh dawˇ nawˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, bvuhꞈ mawˬ le. Dawˇ nawˇ k'oˆ ve chi a, taˇ leuˇ, taˇ leuˇ mehˍ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ laˇ mehˍ k'oˆ ve chi a hk'a shuˍ ehˍ ve yoˬ le. Leuˇ k'o, maˇ dawˇ nawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, dawˇ nawˇ chehˇ k'o chi a maˇ leuˇ. Chi ve awˬ ngaˬ hui laˇ awˬ hkawˇ chi a, tawˇ hkawˇ yaw ve leh liꞈ mehˆ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ k'o, ngaˬ hui dawˇ nawˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ a htoꞈ ma htaꞈ ngaˬ hui g'a dawˇ nawˇ tuˬ ve le k'oˆ ve kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve le. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te taˉ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ chehˇ ve hk'a shuˍ ehˍ dawˇ nawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo le. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ sheˍ le k'oˆ ve ngaˬ hui k'awꞈ leuˇ maˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve, dawˇ nawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo le. Te yaˇ laˇ ve, G'uiˬsha te yaˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ ve hk'e le. G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve k'awꞈ biˇ la tuˬ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ dawˇ nawˇ a tuˬ ve oˇ ve kaꞈ k'awꞈ leuˇ maˇ hpehꞈ. Dawˇ nawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi ve nyiˇ taw htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ keu a tuˬ loˍ ve k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ law k'o, dawˇ nawˇ k'oˆ ve teˇ hkawˇ chi a, aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, ka naˉ 12 maˬ awˬ hk'aw lo, ponˬ laˬ htaˇ nawˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shu ceˬ shu hpfuhˆ te jaw taˉ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve htaꞈ taˇ leuˇ. Oˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ k'oˆ ve teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ k'o, Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ k'oˆ laˇ k'o, yawˇ chaw mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yoˇsehꞈ ve awˬ co-e gaˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ g'a te ve 430 hk'awꞈ, G'uiˬsha tawˇ-eˬ maˇ yaw piˇ, G'uiˬsha yawˇ aˬ htoꞈ ma G'uiˬsha hpehꞈ ve, yawˇ maˇ hpeuꞈ maˍ piˇ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ ve chaw, Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ leh Yaˍkoˆ ve G'uiˬsha hk'e ceh tiˉ k'oˆ laˬ ve hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha naˍ maˇ shiˍ. Ca taw, Moˉseˍ htaꞈ k'awꞈ kuˬ yuˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ tawˇ ca yaw piˇ tehꞈ k'oˆ a ve yaˇ naˇ, nawˬ ponˬ lonˉ Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ ve G'uiˬsha ngaˬ k'oˆ ve aꞈ, Moˉseˍ kaꞈ maˇ k'awꞈ shiˍ, nawˬ aˬ hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha le, G'uiˬsha nawˬ hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha le tehꞈ k'awꞈ na ve awˬ lawn k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw kaꞈ G'uiˬsha hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, yawˇ ve G'uiˬsha yawˇ maˇ shiˍ-oˬ. G'uiˬsha kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ piˇ a tuˬ ngaˬ ca maˇ g'a le, I am who I am, ngaˬ hpehꞈ ve hk'e ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, yawˇ kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ te piˇ a ve pa taw, awˬ k'oˆ maˇ g'a naˇ le. Chi pa taw leh a, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo shiˍ tawˆ la ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve chi aꞈ, hpeuꞈ maˍ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hpehꞈ ve hk'e ngaˬ hpehꞈ ve G'uiˬsha hk'aˬ ma kanˇ paˆ uiˍ ve le k'oˆ ve aꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ, Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo le, juˇ fuiˍ taˍ vuiˬ hpehꞈ la ve aꞈ te leh oˇ awˬ leh meuˇ yaˇ paˍ uiˍ suh ve hk'a gaˬ ve anˇ tuˬ 10 ceuˬ htaꞈ te maˍ ve k'oˆ ve chaw, oˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve mawˉ te ve faˍ te ve leh yawˇ ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ hpaˍ kanˇ paˆ cawˬ ve, mvuhˇ yeˬ kanˇ paˆ cawˬ ve, mvuhˇ haw kanˇ paˆ cawˬ ve, iˉ kaˆ kanˇ paˆ cawˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha chi aꞈ maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hpehꞈ ve hk'e ngaˬ hpehꞈ ve G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ heh tcuh leh nyi ma heh tcuh leh, G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maˍ piˇ ve, chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ mehˍ tehꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, ponˬ laˬ ve 1975 hk'awꞈ ve awˬ htaˇ, oˇ hk'aw hk'oˆ le, a mvuhˇ de hpawˇ naꞈ e hpawˇ te hpaw ce la ve awˬ yanˇ htaˇ, hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ ve le, hk'aˬ ma haˍ g'awˇ ve le, chi hk'aw lo hk'a ca taˍ chehˇ la htaˇ, hk'aˬ hk'e te taˍ chehˇ taˍ le tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, chi teˇ hpaˍ hk'e te ponˬ laˬ ve le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ponˬ laˇ ve k'oˆ ve chi ve awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 12 leh 14 awˬ hk'aw lo gaˬ leh teˇ pawˆ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ le chi ve htaꞈ aˉ nyaˇ ve saˍ hpaˇ ve bon maˍ paˍ kaꞈ Liꞈ hpu chi aꞈ g'aw haˉ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ lo chehˇ taˍ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon hawˉ daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ chi hk'e te yonˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o 12 te leh 14 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve bon maˍ ve ka naˉ ve 8 maˬ 12, 14. Nawˬ hui caˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a caˇ leh, daꞈ jaˇ ve yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a peuˬ htaˇ maˇ k'oˆ, nawˬ hui ve nuˇ yawˬ teˇ hpaˍ leh hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ la ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, nawˬ hui nyi ma maˇ g'a uiˍ leh, nawˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shu ceˬ te chehˇ htaˇ, nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a leuˇ tuˬ shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ. Maˇ g'a leuˇ tuˬ dawˇ nawˇ k'oˆ gaˇ ve, nawˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chehˇ k'o nawˬ hui yehˬ maˇ cawˬ. Nawˬ hui ve mawˇ maˇ heˆ, shu ceˬ te chehˇ ve chi teˇ hkawˇ nawˬ hui ve yehˬ nawˬ hui ve mawˇ hk'a dehꞈ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve teˇ hpaˍ k'oˆ chaw ngaˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve taˇ leuˇ mehˍ. Chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aˇ tcuh lo chehˇ maˇ k'oˆ, htaiˇ miˬ lo chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ maˇ oˬ lehˬ, maˇ mvuhˇmiˬ lo hpaw ce la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'o naˉ 50 hk'awꞈ leh 54 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ lehˬ, maˇ mvuhˇmiˬ lo hpaw ce la-oˬ ve maˇ oˬ ve hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hpaw laˬ htaˇ hk'aˬ maˇ haˍ ve le. Yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e hpehꞈ la-oˬ le. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve hk'e yoˬ le. Hk'aˬ yehˬ chi yehˬ kaꞈ kawꞈ hawˉ k'o awˬ hk'a leh, le, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ ve iˉ mvuhˇ teˇ hpaˍ nuˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ gaˇ yaw awˬ paˇ ve le. Hk'aˬ yehˬ chi yehˬ kaꞈ daꞈ ve, caˉ daꞈ k'aw daꞈ kaꞈ sha ve, le, teˇ ceuˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'a k'oˆ k'o, chi hk'e hpehꞈ la ve, chi hk'e hpehꞈ la ve a pa taw, nawˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, g'a tzuhˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ mvuhˇ g'uˇ liꞈ hpu henˇ ve te leh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh chehˇ ve g'a shiˍ leh awˬ bon uiˍ jaˇ. Htaiˇ miˬ lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le kaꞈ chi hk'e te chehˇ cawˇ ve yoˬ. Teˇ kaꞈ te chehˇ a tuˬ yoˬ le. G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ taˇ leuˇ. Ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ chehˇ k'o hk'aˬ maˇ haˍ tuˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ miˬguiˬ maˇ laˬ jaw ve chaw teˇ hpaˍ teˇ hkui maˇ miˬguiˬ laˬ k'oˆ piˇ k'o, kawˆ jaˇ ceˇ, awˬ hkawˇ a ceh kaꞈ mehˉ awˬ laiˬ a kawˆ ve ceˇ, chi a kawˆ ve ceˇ, oˇ ve a kawˆ ve ceˇ, kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Mehˬ shehˉ a na nyi taw mawˬ, maˇ miˬ k'ai hpehꞈ laˇ, k'ai hpehꞈ a k'oˆ laˇ k'o, mvuhˇ chiˇ tuˬ hk'a gaˬ k'oˆ chi nawˬ hui teꞈ chiˉ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ hui a shu kaꞈ maˇ nyi le. K'ai sha laˬ sha jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui a htoꞈ ma awˬ hkawˇ a kawˆ ve, oˇ htaˇ teuˬ a ve le, oˇ htaˇ teuˬ hpaw a ve pa taw, teuˬ hpaw a ve chaw k'oˆ ve chaw le, chi hk'a ca k'oˆ maˍ kaꞈ maˇ na ve kawˆ jaˇ ve yoˬ le. Yawˇ teuˬ hpaw ve chaw teˇ moˍ laˇ k'o le, ngaˬ hui g'a hk'e te uiˍ la ve, ngaˬ hui maˇ suh k'o nawˬ hui a maˇ suh taˍ le. Chi pa taw maˇ miˬguiˬ kaꞈ ca guiˇ la, hk'aˬ ma haˍ g'awˇ ve kaꞈ ca nyi la, hk'aˬ ma haˍ k'aˉ tuˬ ve kaꞈ ca nyi la, leh hk'aˬ ma ga piˇ tuˬ cawˬ ve kaꞈ ca nyi la leh, ga piˇ g'a ve hk'e ceh ga piˇ la tuˬ kaꞈ loˍ ve awˬ lawn k'o, chi hk'e te haˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ hui haˍ taˉ ve dawˇ nawˇ oˇ ve, nawˬ hui hk'aˬ ma haˍ taˉ ve le, choˬ kaˬ lo chehˇ la htaˇ, hk'a kuiˬ chi aꞈ taˍ htaˇ hk'aˬ ma haˍ g'awˇ ve le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, chiˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, ca yuˬ a kuiˬ maˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ aˬ htoꞈ ma hk'a ceˬ k'awꞈ cawˬ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ hui haˍ ve awˬ yanˇ htaˇ haˍ taˉ ve htaꞈ dawˇ nawˇ, chi hk'e hpehꞈ la tuˬ a shu te laˇ ve le. G'uiˬsha te laˇ ve, G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh hk'a htaˆ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve chi, Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ htaˇ, maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ 116 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh awˬ tehˉ 12 leh 14 awˬ hk'aw lo, k'awꞈ g'aw nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a dawˇ nawˇ tuˬ le k'o, 116 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh awˬ tehˉ 12, 14 awˬ hk'aw lo, yawˇ ngaˬ htaꞈ te laˇ taˍ ve daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a tanˇ piˇ tuˬ le. Choˬ kaˬ lo yawˇ dawˇ nawˇ ve chaw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve daꞈ jaˇ ve teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Cawˬ ve oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi leh, hto G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te piˇ tuˬ leh, G'uiˬsha chi chi taw taw ngaˬ hui daꞈ awˬ bon chi hk'e ceh ceh te laˇ awˬ lawn k'oˆ ve chi, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ ma hpehꞈ ve bon chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ le. Yaꞈ taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ haˍ ve awˬ yanˇ te leh g'a caˇ htaˇ hk'a gaˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui co ha hpawˇ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ maˇ yonˍ sheˍ ve, pehˇ pui sha pui leh G'uiˬsha ca chehˇ ve awˬ yanˇ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui hk'oˆ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ te laˇ peuˬ ve awˬ bon chi htaꞈ taˇ leuˉ bon dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi maˇ la awˬ chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve bon leuˉ k'o, mehˆ cuˉ la k'oˆ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ceh tiˉ laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ sheˍ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ ka naˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, nawˬ hui ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Yawˇ hui lehˬ nawˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve, yawˇ hui suh htaˇ hk'a gaˬ te ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui dawˇ nyi leh, yawˇ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ henˇ yuˬ leh te-oˬ k'oˆ ve, nawˬ hui ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˆ taˍ laˇ ve hk'aˆ taˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, cuˇ kaˬ lo awˬ ha htawnˍ nehˉ ve cawˬ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ hk'aˆ taˍ laˇ ve leh hk'aˆ liˇ teh laˇ ve, daꞈ ve aꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, yaꞈ nyi hk'aˆ tcuhˆ lawˬ tcuhˆ yeˬ ve, 50 hk'awꞈ hk'a gaˬ yeˬ la ve k'oˆ ve awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ. Oˇ ve htaꞈ awˬ leh meuˇ teˇ nyi k'oˆ a te leh oˇ ve maˇ k'oˆ le. Oˇ ve awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ hkawˇ awˬ leh meuˇ teˇ nyi k'oˆ a, hk'aw chiˇ mvuhˇ mvuhˇ hk'aˆ yeˬ lawˬ yeˬ cawˬ tuˬ awˬ pon, hk'aˆ lawˬ uiˍ la tuˬ awˬ pon, awˬ hoˉ naˬ chi teˇ hpaˍ chaw yawˇ hui dawˇ nyi leh awˬ hk'aˇ gu aˉ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui 128 hk'a gaˬ chehˇ hpehꞈ ve. Ca taw ngaˬ hui ve awˬ hoˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve a dawˇ nawˇ k'oˆ le, yawˇ hui te aˉ laˇ ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ve, yawˇ hui nyi ma sha hpawˇ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ nawˇ leh maˇ hpehꞈ g'a dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi ceh tiˉ la k'oˆ k'o maˇ heˆ sheˍ. Chaw G'uiˬsha te aˉ laˇ peuˬ ve leh ngaˬ hui ve awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ, hk'aˆ taˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ te aˉ laˇ ve, ngaˬ hui oˇ ve k'awꞈ g'aꞈ hpfuhˆ nyi a k'o, ngaˬ hui raˍzaˍvaˍ bvuhꞈ a kuiˬ hk'aw hk'a biˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Chi ve ceh tiˉ la k'oˆ k'o maˇ heˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma ve ka tiꞈ k'awꞈ piˇ a laˇ sheˍ le k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw haˍ htaˇ k'o G'uiˬsha dawˇ nawˇ leh, sha laˇ k'o G'uiˬsha leuˇ ve, naˬ gawˬ laˇ k'o G'uiˬsha G'uiˬsha awˬ k'oˆ leh caˇ bvuhˇ dawˬ bvuhˇ laˇ k'o G'uiˬsha hkawˇ maˇ nawˇ ve, kanˉ te leh muiˬ caˇ htaˇ k'o G'uiˬsha awˬ ha k'aˉ leh ga laˇ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, k'awꞈ hawˇ caˇ leh hpu shi g'a laˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o G'uiˬsha k'awꞈ tanˇ k'awꞈ loˍ tuˬ leuˇ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw chi hk'e hpehꞈ puiˉ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, aˉ baˬ nyiˉ loꞈ la ve laˇ, shoꞈ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve te leh kawˆ leh, miˬ lonˉ haˉ lonˉ hpehꞈ leh muiˬ caˇ maˇ g'a leh hteˇ miˬ lo g'a hpaweh ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi cawˬ paˉ lo k'awꞈ gaˬ la ve chi awˬ teˇ ceuˬ le le kaꞈ daꞈ tuˬ hpehꞈ ve, yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ dawˇ law kuiˬ cawˬ la ve, chaw mawˇ kaꞈ mawˇ daꞈ ve le hkawꞈ chi hk'awꞈ gaˬ k'o, chaw mawˇ hpu g'a ve hkawꞈ chi suhˍ chi hiˉ chi k'awˇ chi teˇ ha g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ leh maˇ biˇ lawꞈ leh awˬ g'aˇ nuˇ ve k'oˆ kaꞈ g'a ve, maˇ miˬ chehˇ k'ai leh ca teuꞈ suh ve ceh yoˬ, ca haˍ suh ve ceh yoˬ. Hpaw-e leh hpaw caweh ve, yehˬ hpaw yaˇ ca hk'e te hpaw-e ve maˇ heˆ law le. Hpaw-e ve pa taw hpaw-e caweh leh daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma te laˇ tuˬ sheˍ ve le. Mvuhˇmiˬ g'aˇ hteꞈ daꞈ la tuˬ ve pa taw, g'aˇ hteꞈ paw sha la tuˬ ve, g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ ve, beˬ ve lawˇ ve g'aˇ hteꞈ gaˬ la tuˬ ve, chi pa taw ngaˬ hui htaiˇ miˬ lo chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ponˬ laˬ ve htaiˇ liˇ ngaˇ chi teˇ pawˆ ve bon lonˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ bon maˍ htaˇ awˬ hkuiˉ peuˬ k'oˆ aˉ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a biˇ g'a hpuˇ tuˬ ve le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ bon yehˬ hk'aw lo maˇ moˍ-e ve teˇ hpaˍ le, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ kaꞈ le maˇ fuiˍ maˇ pehˍ g'a-o leh awˬ hk'aw leh, hawˉ hk'aˆ kaꞈ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ yaˇ miˇ te ve, hawˉ hk'aˆ kaꞈ yaˇ miˇ te yaˇ miˇ kaꞈ hawˉ hk'aˆ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh mvuhˇmiˬ hpawˇ ve uˉ peunˍ ve awˬ liˇ leh laiˉ ceuˬ ve shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ loꞈ la tuˬ ve oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ ceh awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui chi oˇ ve htaꞈ tawˍ daꞈ leh ponˬ k'ai g'a tuˬ ve yaꞈ k'aw maˇ cawˬ law k'o, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lehˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ hk'a shuˍ yoˬ le. A shu htaˇ ve Kawˇrenˍhtuˆ venˇ yaˇ hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh uiˍ la jaˇ ve, paw sha la jaˇ ve, g'a caˇ g'a dawˬ ve, g'a veuꞈ g'a deh la ve, beˬ ve lawˇ ve hk'a biˇ cawˬ la htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve leuˇ le k'o, hpu cawˬ k'o peu eˬ ve yoˬ. Hpu cawˬ k'o naˍ baꞈ teˇ hpu cawˬ k'o aˬ htoꞈ ma te g'a, hpu hk'a hpu hk'a hpu hk'a hpu hk'a tiˉ k'awꞈ g'aꞈ k'o, awˬ leh meuˇ k'o, yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ piˇ, g'a veuꞈ g'a deh piˇ k'oˆ leh hpu shi ca k'ai ve awˬ leh meuˇ k'o, yehˬ hpaˆ k'a hpaˆ hpehꞈ k'ai ve kaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ ve. Ca k'o beˬ ve lawˇ ve cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ k'aw sheh maˍ laˇ g'a ve chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve. Ca k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui maˇ g'a leuˇ leh dawˇ nawˇ taˍ tuˬ ve chaw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ chaw, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ hk'e g'a hpehꞈ chehˇ ve maˇ heˆ. Yawˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ cawˬ ve mehˍ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 17 ma, ka naˉ 20 te leh 30 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi k'o, g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Oˇ ve aˬ maˇ k'oˆ, oˇ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ nyi aꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ ve G'uiˬsha k'oˆ a ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ ve, k'awꞈ yaꞈ nyi k'o maꞈ hpehꞈ ve, miˬ hiˆ ve iˉ kaˆ lonˉ ve chi hk'e ve a ceh ca k'oˆ k'o lehˬ, biˇ kaꞈ biˇ-oˬ le. A nyi hk'awꞈ naˍ kuˉ g'uiˬ uiˍ ve jaˇ mehˍ ve laˇ. Oˇ meuˇ shaˍ ve naˍ kuˉ g'uiˬ k'oˆ laˇ k'o, naˍ kuˉ g'uiˬ hkawˇ hk'aw cawˬ ve shiˍ a laˇ. A mvuhˇ deˬ hawˉ ve haˉ hpu ma lawˬ hpehꞈ ve le. Haˉ hpu ma lawˬ chi naˍ kuˉ g'uiˬ hkawˇ hpehꞈ ve, noˇ taˍ ve noˇ taˍ leh g'awˬ vaˇ chi laˇ ve awˬ hk'aw leh, meuˇ shaˍ meuˇ hpaˍ ve awˬ, g'awˬ vaˇ chi laˇ leh chaw naˍ kuˉ awˬ ta tawˇ ce ve awˬ hoꞈ haˍ k'ai le. A taw ngaˬ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ ve, Hpaˇ-oˬ, ngaˬ teˇ chi naˍ riˍ htaˇ mvuhˇ hpeuꞈ, hpaˇ-oˬ, meuˇ shaˍ naˍ kuˉ g'uiˬ jaˇ leh cawˬ ngaˬ htaiˇ-oˬ mehˍ, shaˍ tiꞈ te mehˍ k'oˆ K'oˆ leh tawˇ hk'a dehꞈ yaw piˇ a ve, maˇ uiˍ jaw leh leh aw le, mvuhˇ htiˇ la leh yawˇ yehˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ k'o, iˉ kaˆ tuˬ tuˬ k'oˆ ve le mvuhˇ. Chi hk'e hpehꞈ taˍ ve naˆ k'oˆ gaˇ, iˉ kaˆ uiˍ ve k'oˆ ve kaꞈ hpehꞈ la oˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, maꞈ hpehꞈ ve k'oˆ kaꞈ hpehꞈ chehˇ a ve nyi, nyi ma miˬguiˬ hk'oˆ k'o le. Awˬ k'o miˬ hiˆ ve k'oˆ kaꞈ nyi ponˬ laˬ ve nyiˇ chi nyiˇ htaˇ hpehꞈ a laˇ ve, suhˍ cuˬ suhˍ k'oˆ chaw ca nga ve maˇ heˆ le. Hehnˇ jaˇ ve hpehꞈ ve luˬ ve shoˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ chaw g'awˬ tawˆ maˇ g'a sheˍ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve, maˇ cawˇ maˇ haw daꞈ ve, oˇ ve awˬ taˇ k'oˆ lo Htaiˇ miˬguiˬ hk'aw chi ve teˇ hpaˍ chaw htaˇ maˇ daꞈ hpehꞈ ve le, maˇ cawˇ maˇ haw daꞈ ve, maˇ cawˇ maˇ haw daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, awˬ pa teˇ kaꞈ awˬ yaˇ teˇ kaꞈ awˬ e k'o teˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ maˇ miˬguiˬ kaꞈ cawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ chi awˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e le kaꞈ maˇ heˆ ve aꞈ pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ ve dawˇ hkiˉ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve yoˬ. Yaꞈ chi htaˇ ve teˇ maˬ ceh tehꞈ k'oˆ ve chi taˇ yaˇ la k'o, maˇ hpehꞈ ve la. G'a ce ve, maˇ huiˍ mehˍ nawˬ hui na ve huiˍ la tawˇ leh. Saˍ laꞈ nawˬ hui hk'aˬ ngaˬ e laˇ ve le chi awˬ hkawˇ bvuhꞈ tuˬ ve a. Kawˇ lawˇ ve ngaˬ e laˇ ve le, ngaˬ e laˇ ve le, teˇ saˍ ba ve law awˬ. Kawˇ lawˇ leh laˇ awˬ hkawˇ maˇ shiˍ leh, yawˇ shiˍ yawˇ teˇ k'a leh, yaꞈ shi htaˇ ve awˬ caˆ ciˉ daꞈ ve k'o, oˇ ve awˬ maˇ peu eˬ puiˉ. Oˇ hk'e heh jaˇ teˇ g'aˇ yoˬ law. Customer hui gaˇ ve maˇ te law. Ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'a leh, miˬguiˬ taˇ pyawˬ pehˉ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ chi chaw hk'awˇ laˬ ve hk'e le te laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve. Miˬ hiˆ tuˬ ve chaw maˇ shiˍ le. Miˬ hiˆ tuˬ ve ceˇ mehˍ k'oˆ leh nawˬ hui a k'oˆ laˇ leh, naˍ hk'a bon pawˆ la k'o kaꞈ taˇ na. Miˬ hiˆ tuˬ ve k'o chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Hiˆ peuˬ teˇ shiˍ ve mehˍ laˇ. Hiˆ tuˬ ve mehˍ k'oˆ laˇ k'o, oˇ ve chi yawˇ hk'aw ca dawˇ k'oˆ ve a shu kaꞈ maˇ shiˍ, shiˍ k'o maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ tsunami oˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ miˬ hiˆ a laˇ ve pa taw iˉ kaˆ laˬ-oˬ ceˇ k'oˆ ve teˇ k'o hpehꞈ g'a ve. Oˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ mvuhˇ haw lonˉ cawˬ leh, mvuhˇ haw lonˉ laˬ tuˬ ve ceˇ. Maˇ heˆ k'o hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ mvuhˇ haw diˬ lonˉ laˬ tuˬ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ moˍ aꞈ te hpehꞈ la ve pa taw oˇ ve chaw cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ miˬ chi ma chi ma hiˆ tuˬ ve k'oˆ ve chaw, a shu kaꞈ maˇ k'oˆ g'a k'oˆ g'a k'oˆ kaꞈ le, G'uiˬsha yoˬ naˉ ve le. Chi pa taw leh, chi hk'e le ve miˬguiˬ hk'oˆ chi hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Choˬ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 17 ka naˉ 23 chi awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Noˉaꞈ awˬ co-e hk'e le hpehꞈ la tuˬ ceˇ. Noˉaꞈ awˬ co-e lehˬ, Noˉaꞈ haw lawˉ k'awꞈ lonˉ te ve 120 hk'awꞈ yawˇ bon maˍ ve a te leh, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ awˬ ceh awˬ ceh te nuˇ haw loꞈ k'oˍ hk'aw loꞈ-e leh, Noˉaꞈ haw loꞈ k'oˍ hk'aw chehˇ leh G'uiˬsha haw loꞈ k'oˍ yehˬ miˉ htaꞈ hoˆ piˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi htaꞈ ma te chehˇ le. Heuˆ daꞈ ve, caˇ ve, dawˬ ve, pyawˬ ve, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ceh tiˉ te chehˇ ve ceˇ. Iˉ kaˆ mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ mehˍ. Oˇ mvuhˇ yeˬ laˬ k'o ha lehˬ jaˇ ve teˇ pawˆ lehˬ, hk'aw lawˬ hk'a peu-eˬ, g'uiˬ tuˇ hk'a peu-eˬ k'awꞈ poˆ tawˆ la laˇ ve, awˬ hawˉ awˬ hawˉ biˇ la, mvuhˇ hpe mvuhˇ hpe ce la, hk'aw mvuh kuiˬ hpaw-e mvuh kuiˬ k'awꞈ biˇ la, suhˉ ceh taˇ-e suhˉ ceh kaꞈ biˇ la, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o iˉ kaˆ htoꞈ-e ve, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ ponˬ ve. Teˇ naꞈ k'oˆ a ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh miˬguiˬ chi htaꞈ iˉ kaˆ tsuhˇ baˬ tuˬ ve, Noˉaꞈ 120 hk'awꞈ hk'a gaˬ bon maˍ ve, teˇ g'aˇ kaꞈ a yeˇ maˇ te maˇ na. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ lo chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la ve awˬ yanˇ lehˬ, chaw hk'awˇ laˬ ve hk'e te laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve kaꞈ ngaˬ hui a yeˇ maˇ te k'o, Noˉaꞈ awˬ co-e htaˇ hk'e le hpehꞈ tuˬ ve. Hk'oˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la awˬ ceˇ k'oˆ, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ yaꞈ la ve ceˇ, chi ve ceˇ, oˇ ve ceˇ k'oˆ laˇ k'o kaꞈ taˇ yonˍ k'oˆ ve. Hk'aˬ ma k'oˆ ve, yawˇ k'oˆ ve tawˇ paˉ mvuhˇ tiˉ peu-eˬ baˬ laˇ ve hk'e yoˬ k'oˆ ve. Mvuhˇ tiˉ peu-eˬ baˬ laˇ ve awˬ hk'aw leh nawˬ hui g'aˆ tzuh chaw ceh tiˉ shiˍ ve, ngaˬ hui maˇ miˬ chehˇ ve kaꞈ mvuhˇ tiˉ peu-eˬ baˬ laˇ k'o mawˬ ve, teˇ kaꞈ baˬ laˇ k'o hk'a peu-eˬ mawˬ ve shiˍ ve hk'e, teˇ kaꞈ hpehꞈ laˇ k'o hk'a peu-eˬ shiˍ ve k'oˆ ve. Chi pa taw shu heˍ hkawˇ taˇ na k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ Lawˇtaˍ awˬ co-e htaˇ hk'e le kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh G'uiˬsha lehˬ Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ chi ve htaꞈ te luˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ a ve kaꞈ, shu taˇ k'oˆ sheˍ, Lawˇtaˍ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ neˉ awˬ, Maˇ heˆ heˆ tiˉ dawˇ ve le. G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ aˬ htoꞈ ma te le. G'aˇ g'awˬ hpaweh ve, g'awˬ sheh tawˆ-e ve venˇ jaˇ awˬ haˉ hpaweh k'oˆ a maˇ k'ai. G'awˬ sheh tawˆ-e ve maˇ heˆ heˆ tiˉ dawˇ ve. G'awˬ sheh tawˆ-e ve kaꞈ hk'awꞈ nawˉ taˇ hpfuhˆ nyi mehˍ, nuˇ hk'aw a maˇ gaˬ k'o taˇ jehˇ mehˍ k'oˆ maˇ na kaꞈ, Lawˇtaꞈ aˬ miˇ ma aˬ htoꞈ ma te k'awꞈ hpfuhˆ nyi leh aˉ leh hkuiˉ dawˬ hpehꞈ ve ceˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ ha lehˬ tuˬ ve tanˇ pyawˬ pyawˬ shaˍ tuˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ k'oˆ ve chi a, ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a kaꞈ, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ ma maꞈ sheˉ lai jaˇ-oˬ le k'oˆ ve chi Lawˇtaꞈ ve awˬ miˇ ma nyi kaꞈ shiˍ hpehꞈ ve le. Oˇ, yawˇ ve mawˇ hk'aˬ hk'e k'ai peuˬ-e k'o, teˇ peuˬ hpfuhˆ nyi leh hkuiˉ dawˬ hpehꞈ ve ceˇ, ceh tiˉ k'oˆ a laˇ, ngaˬ hui awˬ hk'e ceh tiˉ k'oˆ g'a ve. Teˇ ceuˬ g'a k'o, mawˇ jeˬ aꞈ sheˉ lai ve, chi miˬguiˬ chi a, ngaˬ hui co ha hpawˇ maˇ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh maˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon, g'awˬ tiˍ laˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ pehˇ jaˇ ve awˬ kaˬ lo chehˇ taˍ ve, g'uiˇ hpaw mehˍ k'oˆ laˇ k'o g'uiˇ hpaw tuˬ loˍ ve yoˬ. Taˇ jehˇ mehˍ k'oˆ maˇ jehˇ tuˬ loˍ ve. Te te k'o Lawˇtaꞈ ve yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le. Ngaˬ hui nehˬ hui la paˍ a cuˬ k'oˆ leh, awˬ pa htaꞈ tzuhˬ k'awꞈ dawˬ bvuhˆ taw bvuhˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ teˇ haˉ k'awꞈ zuhꞈ ve leh le, Aˍmawˇriˆ chaw leh Mawˇbaˆ chaw cawˬ la ve k'awꞈ k'oˆ la ve. Hk'aˬ hk'e g'a laˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ le chi hk'e ve, chaw te tuˬ ve awˬ ceuˬ laˇ. Maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ mawˬ le. Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ ve yaˇ awˬ chi hk'e te chehˇ ve, hawˉ hk'aˇ chi hawˉ hk'aˇ yaˇ miˇ hk'aˇ yaˇ miˇ, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve k'oˆ ve chaw yawˇ hui shiˍ peuˬ a ve pa taw, yawˇ hui kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ pa taw, chi pa taw, Mawˇbaˆ chaw k'o chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ maˇ heuˆ tcuh ve teh haˉ taˇ, G'uiˬsha awˬ liˇ teh haˉ ve k'o chi oˇ kaˬ lo laˬ ve. Oˇ kaˬ ve awˬ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku lo chehˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi a, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hoˆ zuhˇ la htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ cawˇ le, miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ cawˇ ve, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ cawˇ ve kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, ngaˬ hui kaꞈ hk'a peuˬ lo tcuhˍ mvuh a ve hk'a shuˍ hk'aˬ hk'e te k'o chi hk'e te, nehˬ Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ teˇ k'o nuˇ shawˍ chaw nuˇ tawˇ hui k'oˆ ve te ve le. Maˇ hpehꞈ hpehꞈ ve kaꞈ shu hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ a ve, te maˇ cawˇ ve maˇ shiˍ, maˇ te cawˇ ve maˇ shiˍ, yaˍ ve dawˇ ve awˬ hk'aw lo bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ te laˇ ve chaw teh a sheˍ hkehˇ iˉ neuꞈ. A bon shaˍ laꞈ te a ve shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ yaˍ ve k'awꞈ g'aꞈ te laˇ k'o le, oˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'o chaw a ciˉ kaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ a ve. Chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ leuˇ cawˇ ve dawˇ nawˇ cawˇ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ laˇ ve leh awˬ yanˇ gaˬ k'o, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ laˇ hk'e awˬ yanˇ gaˬ k'o biˇ la tuˬ ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi dawˇ nawˇ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ chi taˇ leuˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ teˇ geh tcuhˉ a ve tcuhˉ kuiˬ tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui choˬ kaˬ lo g'aˇ tcuh lo chehˇ ve geh teˇ geh bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha te taˉ laˇ peuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ leuˇ. Ngaˬ hui ve awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ te taˉ laˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ taˇ leuˇ. Maˇ daꞈ ve teˇ k'o ngaˬ hui leuˇ baˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ shaˍ tiꞈ piˇ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ leuˇ mehˍ. 50 hk'awꞈ biˇ ve shi juˇ beuꞈ te ve hk'e le, 60 hk'awꞈ biˇ ve, 70 hk'awꞈ biˇ ve teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ngaˬ hui te k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui suh hk'awꞈ nawˉ k'o le ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ te k'ai tuˬ ve, chi hk'e te te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon naˍ baꞈ teˇ hk'a htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ-oˬ tehꞈ chiˇ mvuh le te leh shehˆ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ ve nyi ma hk'aw haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ, 119 pawˆ biˇ chiˇ mvuh 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, k'oˆ gaˇ ve maˇ leuˇ tuˬ loˍ ve, dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve, a shu aꞈ le, G'uiˬsha ve awˬ bon leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ yoˬ mehˍ. Chi pa taw leh, teˇ nyi teˇ nyi maˇ k'oˆ, teˇ shiˉ le le bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi lehˬ, miˬguiˬ shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ jaˇ ve venˇbaˆ yaˇ awˬ kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hkuiˉ laˇ chehˇ ve, hk'a dehꞈ kehˬ tuˬ te laˇ chehˇ ve hpehꞈ ve pa taw, hk'a htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ leh maˇ leuˇ ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ chehˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn chi awˬ dawˇ nawˇ ve aꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ chi hk'e ceh tiˉ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. K'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ pon aꞈ caˉ daꞈ leh chiˇ mvuh le dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui peuˬ aˉ ve awˬ lawn aꞈ dawˇ nawˇ a k'o, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ lawn k'awꞈ k'aoˍ a k'oˆ awˬ hk'aw leh, oˇ chiˇ mvuh tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve law. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui te a ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, yawˇ awˬ bon hk'a biˇ naꞈ laˇ chehˇ ve pa taw, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha ha lehˬ jaˇ ve taˇ heꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 18 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ Chiˇ mvuh ve liꞈ 50 awˬ tawehˉ 23 awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve tanˇ tuˬ lehˬ, ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve taˇ heꞈ lehˬ, ngaˬ te taˍ peuˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve chiˇ mvuh ve chiˇ mvuh hkawˇ chi G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve kehˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Shaˍ bawˆ paˍ teˇ g'aˇ shaˍ ca bawˆ e ve le. Naˆ htawehꞈ, naˆ htawehꞈ k'oˆ a k'o, naˆ buiˉ buiˬ k'oˆ a k'oˆ lo taˆ k'ai ve yoˬ. Taˆ k'ai leh awˬ htoˇ yehˬ miˉ tawˍ lonˉ tawˆ la laˇ ve pa taw lo, yaꞈ nyi leh yehˬ miˉ tawˍ lonˉ g'a lawˇ leh buiˉ buiˬ chiˇ mawˬ leh vaˇ piˇ a ve awˬ tehˆ ceh k'ai ve naˉ, maˇ poˆ, maꞈ tehˉ maˇ poˆ piˇ. Maˇ hpehꞈ awˬ lawn k'oˆ leh, haˉ k'awꞈ yuˬ baˬ teˇ shiˍ haˉ k'awꞈ keu leh awˬ hk'aw leh teˇ pawˆ k'awꞈ bawˆ piˇ a ve yoˬ. Tehˆ k'aꞈ k'ai ve awˬ paˇ neˇ lo gaˬ law. Ca dawˇ maˇ tawˆ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi leh nawˬ maˇ ga laˇ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ. Nawˬ ga laˇ tuˬ loˍ jaˇ-oˬ. Yehˬ miˉ tawˍ lonˉ chi ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tcuh piˇ-a k'oˆ leh bon lawˬ ve ceˇ mui a leh, dawˇ maˇ tawˆ leh teuꞈ jaˇ-oˬ leh hkuiˉ tiꞈ gaˬ leh, mehˆ hpawˇ a nyi yehˬ miˉ tawˍ lonˉ kaꞈ hk'a dehꞈ cuˇ ciˇ nyiˇ mui leh chi hk'e te-a law ceˇ. Pa taw G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yehˬ miˉ tawˍ lonˉ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tcuh piˇ ve pa taw k'oˆ leh, yehˬ miˉ tawˍ lonˉ k'awꞈ na ceˇ, nawˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ ve laˇ. Yoˬ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yaꞈ nyi caˇ tuˬ g'a ve pa taw G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve. Yehˬ miˉ tawˍ lonˉ caˇ tuˬ g'a leh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve leh awˬ hk'a leh, shaˍ bawˆ paˍ kawˆ jaˇ leh htuˉ tiꞈ gaˬ leh awˬ G'uiˬsha bon a lawˬ hkawˉ leh chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ peu daꞈ kuiˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve k'oˆ laˇ naˍ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ bon aꞈ g'aw nyi pa taw awˬ vuiˬ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ leh, hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a yaˇ lawˬ yaˇ teˇ tawˆ a ve le shaˍ caˬ hteˇ a le. Teˇ yehˬ hk'aˬ ma tawˆ ve, hpu taˇ ceh laˇ. Hpu g'aꞈ taˇ ve, hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ a leh hpaw hpoˆ leh hk'a peu-eˬ kuˬ hpoˆ leh caˍ hpehˇ ve bon te ve, hpu taˇ-e maˇ shaw laˇ. Ngaˬ k'o hpu taˇ ehˉ ceˇ kuiˬ geh kaꞈ maˇ ca shaw laˇ. Awˬ bon maˇ g'a nawˬ teˇ g'a ve, gaˬ la ve chaw teˇ hpaˍ bon g'a tuˬ hpu taˇ ehˉ kaꞈ ciˉ shaw cawˇ. Awˬ bon te tehˬ tehˬ ve awˬ k'oˆ gaˇ naˉ ne, hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ leh G'uiˬsha ve awˬ bon yuˬ tawˆ leh, bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ awˬ baˬ k'ai leh hpu taˇ ca ve kaꞈ a te, hk'a peu-eˬ shaw hpoˆ a leh hk'a peu-eˬ hk'a g'a ve nyiˇ shehˆ hk'awꞈ hk'a leh haꞈ shaˉ leh bon chiˇ mvuh te ve, hk'a maˇ haꞈ luˇ diˬ le le. A hehˉ k'o ngaˬ hui a k'oˆ pehˇ teˇ k'o maˇ heˆ naˉ ne, ngaˬ hui htaˇ miˬ te chehˇ ve awˬ liˇ k'oˆ a le awˬ liˇ. Bon pawehˇ teˇ maˬ te a k'o leh chi teˇ maˬ g'a ca bvuhꞈ leh, a ciˉ bvuhꞈ maˍ piˇ a, chi teˇ maˬ a ciˉ k'oˆ piˇ a k'o, hpu taˇ ehˉ ciˉ keu laˇ ve te ca leh, oˇ hk'e te ca g'a ve a k'o ceuˬ jaˇ ve te leh, hpaw bon pawehˇ lonˉ k'awꞈ hpoˆ te. Oˇ hk'e te leh te laˬ chehˇ ve daꞈ duˉ daꞈ jaˇ ve awˬ liˇ teˇ maˬ yoˬ. Ca g'a kuiˬ cawˬ ve pa taw shu g'a taˇ laˇ gaˇ leh, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ shaw hpoˆ a leh hk'a laˬ ve chaw hk'a peu-eˬ a, liꞈ lo taˇ bya a, teˇ haiˬ te tcuh a leh, awˬ ha hpfuhˇ caˍ hpehˇ ve a k'awꞈ daꞈ laˇ k'o, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh htaˇ k'o le. Chi pa taw chi hk'e ve kaꞈ awˬ meuˇ meuˇ k'ai tuˬ yoˬ naˉ ne le. Awˬ meuˇ meuˇ k'ai tuˬ oˇ hk'e te k'o ngaˬ hui kanˉ vawˆ paˍ teˇ hpaˍ bon pawehˇ te k'oˆ lo hpu taˇ ca ve maˇ hkeuꞈ-oˬ naˉ, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ gaˇ ve awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve k'oˆ teˇ pawˆ kaꞈ k'o G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ bon a g'aw nyi leh hk'a dehꞈ chiˇ mvuh tuˬ lawˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, nawˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ ve, nawˬ hui mawˬ tawˍ kanˉ g'a ciˇ a ve, nawˬ hui ceuˬ leh dawˇ ve laˇ. Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve, Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ, ka naˉ 24 leh 25 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chaw yaˇ te kuiˬ te cawˇ jaˇ ve kanˉ lehˬ, a shu yawˇ ca g'a taˍ ve mawˇ jeˬ htaꞈ yehˇ leh ha lehˬ ha k'a caˇ chehˇ dawˬ chehˇ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi kaꞈ G'uiˬsha geh laˬ ve tehꞈ, geh laˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Hk'e maˇ heˆ k'o, nawˬ ha lehˬ ha k'a caˇ chehˇ ve caˇ tuˬ chi hk'aˬ lo laˬ ve le. Ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ la ve, g'a veuꞈ g'a deh la ve, paw la sha la ve awˬ ceuˬ chi hk'aw laˬ ve le k'oˆ ve, G'uiˬsha geh laˬ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve chi pa taw G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'aw nyi leh le shaw hpoˆ a leh chiˇ mvuh ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e te chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ hk'oˆ kaꞈ Chiˇ mvuh ve liꞈ 103 maˬ, awˬ to ehˉ 3 leh 5 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yawˇ lehˬ ngaˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ laˇ leh ngaˬ ve naˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na-e laˇ ve yoˬ. Tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ leh, haꞈ pehnˇ ve leh ha k'aˉ puiˉ ve awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ. Aˉ ceˬ hk'a shuˍ awˬ g'aˇ uiˍ leh yaˇ nehˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ yawˇ ngaˬ htaꞈ daꞈ ve awˬ bon laiˉ ceuˬ naꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ hk'aw lo nyi le, ngaˬ hui ve venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ laˇ ve, ngaˬ hui chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve kaꞈ gu na-e laˇ ve, ngaˬ hui suh ve aˉ g'uiˬ ha lawˬ k'awꞈ hk'aw cawˬ k'o lo k'o tuˍ hpfuh k'oˆ ve le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui suh caꞈ naˬ caꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ laˇ leh G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ nyi tawˆ la ve hk'a htaˆ kaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve, k'o a shaꞈ teꞈ chehˇ kaꞈ cawˬ k'o lo aˉ ceˬ lonˉ hk'a shuˍ awˬ g'aˇ k'awꞈ uiˍ la leh k'awꞈ nehˬ la ve ceˇ. Daꞈ ve awˬ bon laiˉ ceuˬ te laˇ ve, aˉ ceˬ lonˉ hk'a shuˍ hpehꞈ la ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi tcuhˉ kuiˬ cawˬ jaˇ ve mehˍ. Aˉ ceˬ ve awˬ hoꞈ aꞈ yehˇ ve chaw, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ k'o aˬ htoꞈ ma ve yehˇ le. Aˉ hpoꞈ k'oˍ shiˍ yehˇ ve, hpoꞈ shiˍ hpehˇ shiˍ hk'aw G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve hkui miˇ la miˇ htaꞈ shawˇ leh le, aˉ hpoꞈ aˉ lo yawˇ teˇ yehˬ te a leh oˇ kaˬ lo yeˬ yeˬ la leh oˇ kaˬ lo aˉ hpoꞈ k'oˍ shiˍ nawˬ la ve, oˇ kaˬ lo chaw yaˇ htaꞈ awˬ hk'aw lo keu a piˇ ve, awˬ yanˇ maˇ gaˬ k'o maˇ paw ve hk'a shuˍ awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ to nuˇ to shehˉ teˇ hpaˍ cuˇ leh geuꞈ pawˍ piˇ leh tawˆ la ve, oˇ ve aꞈ caˍ tiˍ na tiˍ k'oˆ ve chi awˬ kanˇ puiˇ kanˇ law hkawˇ, Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ naˉ, k'o laˇ k'o aˉ hpoꞈ k'oˍ k'oˆ laˇ k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve chaw aˉ ceˬ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Aˉ ceˬ lonˉ chi a shaꞈ 70 hk'awꞈ hk'a gaˬ zuhˬ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve a shaꞈ 30 hk'awꞈ hpaˆ leh 40 hk'awꞈ awˬ kaˍ k'o awˬ mvuh g'aˇ hteꞈ htu la pa taw, awˬ mvuh htu laˇ k'o awˬ to naˍ naˆ hehnˇ la ve naˉ k'ai ve laˬ ve yaˇ la ve, yawˇ ve nehˬ maˇ laˇ awˬ hkawˇ, nehˬ maˇ chaw hkawˇ yehˇ laꞈ shiˍ k'oˆ k'oˆ loˬ, ngaˇ nehˬ hkui shiˍ k'oˆ k'oˆ loˬ, g'aˇ hteꞈ zuhˬ la leh k'awehꞈ k'ai pa taw yuˬ maˇ g'a la ve, yawˇ ve mawꞈ k'aw k'awehꞈ ve chi ve kaꞈ le shaˍ mawˇ la k'o shaˍ k'awehꞈ te leh htawˆ caˇ maˇ g'a la ve, ponˬ maˇ g'a la ve, naˍ naˆ hehnˇ la ve, chi ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon aˉ ceˬ lonˉ chi awˬ hk'aw leh, awˬ mvuh jaˇ kuiˬ haˉ hpawˇ teˇ maˬ awˬ k'oˆ teˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve yawˇ htaꞈ yaꞈ ve chaw maˇ la kuiˬ geh g'a k'ai leh, awˬ mvuh htaꞈ g'a htawˆ baˬ ve ceˇ k'oˆ nyi. K'o yawˇ ve hkui sheh ve awˬ suhˍ k'uˉ kaꞈ hk'a peu-eˬ g'a dawˆ k'ehˆ ve, mawꞈ k'aw ve hk'a peu-eˬ g'a dawˆ k'ehˆ ve awˬ yanˇ 150 nyi awˬ hk'aw lo, oˇ kaˬ lo jehˇ a leh awˬ meuˇ meuˇ awˬ mvuh nawꞈ maˇ la ve laꞈ shiˍ k'uˉ k'awꞈ caˍ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la ve htaꞈ g'a cuˇ leh, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ nyi tawˆ la ve htaꞈ nyi nyi leh la k'o, aˉ ceˬ lonˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ la htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ 70 hk'awꞈ hk'a gaˬ k'awꞈ caˉ leh teꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve, aˉ ceˬ ve awˬ lawn aꞈ g'aꞈ cha ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'e k'oˆ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ ha lehˬ chehˇ ve chaw k'oˆ ve chaw, lehˬ aˉ ceˬ lonˉ hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ suhˉ k'awꞈ peˍ k'awꞈ pa ve awˬ yanˇ gaˬ k'o teˇ pawˆ, awˬ suhˉ k'awꞈ peˍ k'awꞈ pa ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te laˇ chehˇ ve, chi hk'e ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ lawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ te leh maˇ hpehꞈ g'a te tuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, g'a g'aw nyi tuˬ ve hpehꞈ ve yoˬ le. 50 hk'awꞈ biˇ ve htaꞈ nawˬ hui g'aw nyi-oˬ. Cawˇ a daꞈ a. 50 hk'awꞈ hk'aw lo chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ la ve kaꞈ nawˬ hui g'aw nyi a ve kaꞈ, cawˇ a daꞈ a le. Nawˬ hui cawˬ ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˬ ma g'a ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw nyi leh shawˍ taˍ ve chi ve kaꞈ cawˇ a ve yoˬ. Yehˬ g'awˬ hk'aˬ nyiˇ g'uiˬ cawˬ ve le hk'a peu-eˬ nawˬ hui g'aw a ve, ca shiˍ hk'aˬ nyiˇ ha taˆ g'a ve le. Ca hteˇ ca shiˍ taˇ teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ ve, teˇ meunˍ taˆ hpaˆ k'o ca taˇ shiˍ. Hk'a biˇ maˇ g'a. G'uiˬsha awˬ teˇ meunˍ taˆ hpaˆ piˇ a ve ceˇ g'aˇ tcuh chaw. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve caˬ ciˇ yehˬ hk'aw lo teˇ hinˉ 10 pun teˇ pun kaꞈ maˇ k'awꞈ loꞈ la ve ceˇ k'oˆ k'o, hk'aˬ hk'e te chiˇ mvuh tuˬ ve le. Nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui muiˬ caˇ leh g'a ve dawˇ ve laˇ. G'uiˬsha awˬ hk'aw leh mehˬ shaˉ kaꞈ suh tcuh leh faˆ tawˆ la tcuh awˬ mehˬ ceh k'awꞈ mehˬ leh kaꞈ k'awꞈ suh chehˇ awˬ mehˬ. Shaˍ ma tiꞈ maˇ g'a caˇ, nawˇ hk'ehˇ tiꞈ maˇ g'a caˇ, htoꞈ ma tiꞈ maˇ g'a caˇ te laˇ k'o hk'aˬ hk'e tuˬ le. G'uiˬsha k'oˆ ve 10 pun teˇ pun ve tanˇ tuˬ ngaˬ ve bon yehˬ hk'aw caˬ ciˇ yehˬ hk'aw yuˬ k'oˆ la, nawˬ hui ve caˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hpfuhˇ ma maˇ caˇ tcuh laˇ k'oˆ ve, nawˬ hui maˇ te leh caˇ ve pa taw caˇ mehˍ neˉ hk'e ce yoˬ le. Maˇ te ve pa taw G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve pa taw naˉ. K'o G'uiˬsha bon chiˇ mvuh htaˇ k'oˆ chaw g'a ve teˇ hpaˍ chiˇ mvuh k'oˆ ve sho-eˬ ve chi ma ma a nyi k'o htaˇ k'o chi ma g'a ve, chi beuꞈ chi ma maˇ g'a, sho-eˬ ve htaꞈ taˇ g'aw k'oˆ ve nawˬ ve maˇ heˆ. A shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ g'aw ve, awˬ yaꞈ nyi teꞈ chehˇ sheˍ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve. Chi pa taw ngaˬ hui geh cawˬ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ k'o, g'a g'aw nyi ve k'oˆ ve teˇ maˬ pawˍ teˇ maˬ oˇ a shaꞈ kaꞈ chi ma gaˬ law, oˇ chi ma cawˬ sheˍ law, chi ma g'a caˇ sheˍ law, oˇ chi ma cawˬ sheˍ law k'oˆ ve g'aw nyi htehˇ hk'aˬ ma cawˬ ve a shiˍ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chaw hk'aˬ ma piˇ laˇ ve shiˍ leh hk'aˬ ma caˇ laˇ yawˇ shiˍ ve. Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo hkiˬ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e piˇ a ve, teˇ g'aˇ ceh tiˉ k'awꞈ la leh Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ k'oˆ le. Na-e ve chaw 10 g'aˇ mehˆ laˇ, k'awˇ g'aˇ haꞈ k'ai-o le. Buiˇshaˆaˉnaˆ chi teˇ g'aˇ mehˆ k'o G'uiˬsha bon chiˇ mvuh hkawˇ maˇ nawˇ laˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ le. Na-e ve chaw 10 g'aˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve ngaˬ te piˇ a ve, htaꞈ ma teˇ g'aˇ tiˉ k'awꞈ la ve le k'oˆ k'o, hk'a caˇ-e ve k'oˆ ve, haˉ peuˬ shiˍ ve k'oˆ ve, yawˇ g'aw nyi chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha awˬ to puiˉ kaꞈ g'aw nyi a ve. Ngaˬ hui maˇ g'aw nyi leh maˇ hpehꞈ. Hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkehˇ ve chaw hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ teˇ ngaˇ hinˉ g'aˇ ve a caˍ ve yaˇ miˇ yaˇ nehˬ shawˍ k'o teˇ meunˍ hpaˆ cawˬ a cawˬ tuˬ naˉ. Hk'e te pehˬ caˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ g'aw nyi k'oˆ ve, k'awꞈ g'aw nyi k'oˆ ve k'oˆ ve, k'awꞈ g'aw nyi k'oˆ ve, k'awꞈ taˍ naˉ k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ naˉ, 12 hk'awꞈ law leuˆ ve chi yaꞈ nyi ve ngaˬ caˍ taˆ shiˍ hk'awꞈ law teˇ maˇ heˆ. Yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ k'ai ve laˬ ve hk'aw yehˇ tuˬ ve hk'awꞈ law ehˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve le. Oˇ ve 12 hk'awꞈ law leuˆ ve k'oˆ ve, oˇ gaˇ ve awˬ g'aw nyi k'o, awˬ leuˉ cawˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ pa taw maˇ g'aw nyi k'o, a maˇ lawꞈ la, a chi hk'awꞈ budget chi ma ceh tiˉ shawˍ ve maˇ lawꞈ la. Oˇ leh, te kuiˬ te cawˇ ve kaꞈ maˇ te ve, budget shawˍ ve yoˬ a laˇ, teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ. teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ baˆ jehˇ shawˍ ve maˇ lawꞈ la dawˇ leh, ca hteˇ shaˍ laꞈ te a ve kaꞈ, haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ, awˇ hpaˇ laˇ ngaˇ hpaˇ laˇ, awˇ hpehˇ piˇ ve, teˇ meunˍ piˇ a k'o a lawˬ e la la laˇ, maˇ hpehꞈ la laˇ. Pa htaˇ, kaˇ maˇ kaˇ g'aˇ tcuh chaw, nawˬ hui a co hpawˇ sheh k'ai laˇ chehˇ ve, teˇ meunˍ ngaˇ henˇ piˇ a k'o htaꞈ k'ai tuˬ ve le. Shaˍ ca htiˇ paw sha k'ai tuˬ ve laˇ. Awˬ leuˉ k'ai maˇ g'a le. A pa hpawˇ teˇ meunˍ nyiˇ meunˍ ve a Yawˇ Liꞈ hpu hk'a lehˬ g'aw bon hk'a lehˬ lawˬ leh, bon hkawˇ hk'a lehˬ maˍ laˇ leh, co hpawˇ hk'a lehˬ sheh k'ai laˇ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon a mawˇ g'aw nyi teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ baˆ jehˇ peuˬ laˇ k'o awˬ leuˉ cawˬ ve meh laˇ. Leuˉ a ve, leuˉ a ve, leuˉ a ve. Chi teˇ pawˆ maˇ leuˉ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ hehˉ. Hpu taˇ k'awꞈ yuˬ keu a k'oˆ tuˬ ve le, hpu taˇ tiˉ leh le, hpu taˇ oˇ ve awˬ G'uiˬsha mawˇ nawˬ hui mawˇ maˇ heˆ. Awˬ lawn chi teˇ pawˆ bon pawehˇ te leh awˬ hk'a leh saˍ laꞈ teˇ hpaˍ piˇ ve leh awˬ hk'a leh hkehˉ chaw teˇ hpaˍ caˍ piˇ taw piˇ ve hpu taˇ chi maˇ loˍ law k'o hpu taˇ teˇ pehꞈ kaꞈ taˇ yuˬ keu. Hk'a peu-eˬ nawˬ hui po teˇ hk'awꞈ hk'aˆ kuiˬ nawˬ hui yehˬ chi hk'e ceh yehˬ daꞈ ve suh baˆ yehˬ g'a chehˇ ve teˇ teˇ yehˬ le loꞈ chi ma ma cawˬ ve, paw sha jaˇ ve maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ, shu aꞈ ca shawˍ k'o nawˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ ve G'uiˬsha bon a chiˇ mvuh leh g'aw nyi a k'o, G'uiˬsha bon yoˬ k'oˆ laˇ k'o G'uiˬsha awˬ hk'a peu-eˬ pehꞈ maˇ k'oˆ ve a. Hk'a peu-eˬ pehꞈ k'oˆ a shu ca piˇ g'a nawˬ teˇ meunˍ taˇ hpaˇ ve a, nawˬ teˇ chi pun teˇ pun heuˆ a mehˍ k'oˆ ve teˇ ceuˬ naˉ le G'uiˬsha teˇ pun teˇ heuˆ a mehˍ k'oˆ ve, nawˬ shaˍ bawˆ ngaˇ ca ve hk'e yoˬ le, shaˍ bawˆ ngaˇ ca awˬ hk'a shuˍ g'a pun ve law. Shaˍ lonˉ Anˍdrehˍ teˇ chi pun teˇ pun maˍ htaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yehˇ ve, G'uiˬsha leh chaw yaˇ teˇ g'aˇ shaˍ ca bawˆ ve shaˍ teˇ hkeh g'a ve ceˇ k'o, hk'e te awˬ hpfuhˇ pehˍ htaˇ kaꞈ leh G'uiˬsha chaw teˇ chi pun pun ve, hk'e nyi g'a teˇ ve htaꞈ la teˇ chi pun pun k'oˆ ve, shaˍ bawˆ paˍ kaꞈ yawˇ pon kaꞈ yawˇ maˇ yuˬ teˇ chi pun pun a sheˍ leh leh meuˇ gaˬ leh, G'uiˬsha ngaˬ teˇ pun teˇ heuˆ a nawˬ k'awꞈ pun heuˆ a k'oˆ piˇ a leh hto hpaˇ ha lehˬ jaˇ k'o na. G'uiˬsha geh chaw yaˇ, G'uiˬsha leh chaw yaˇ teˇ geh shaˍ bawˆ leh g'a ve, teˇ g'aˇ teˇ pun heuˆ cawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha teˇ pun teˇ heuˆ leh chaw yaˇ awˬ k'awꞈ pun g'a heuˆ leh ha lehˬ jaˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ ve yoˬ ngaˬ hui a le. G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw k'oˆ mawˬ k'aw k'awꞈ k'oˆ a leh, G'uiˬsha teˇ pun teˇ k'awꞈ heuˆ ve a kaꞈ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ piˇ gaˇ k'oˆ leh, oˇ bon chiˇ mvuh ve a hk'a te chiˇ mvuh g'a tuˬ le, chiˇ mvuh maˇ g'a mehˍ. Chi pa taw G'uiˬsha geh laˬ taˍ ve yoˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ nyi ma awˬ hk'aw yonˍ ve hkanˍ yuˬ taˍ ve chi k'o, G'uiˬsha k'awꞈ piˇ tuˬ k'oˆ ve chaw nyi ma hk'aw awˬ vuiˬ ciˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh htaˇ g'aw nyi, g'aw nyi leh chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve. Hk'e te g'aw nyi a k'o aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ tuˬ le. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 15 awˬ hk'aw k'o, ca k'oˆ maˇ peuˬ ve laꞈ shawˍ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve pa taw yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve. Aoˬ, ca k'oˆ chi kaꞈ G'uiˬsha bon yoˬ, oˇ ve kaꞈ G'uiˬsha bon yoˬ, G'uiˬsha bon tiˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha bon tiˉ hpehꞈ laˇ ve pa taw, a lo ca k'oˆ maˇ peuˬ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon chi maˇ jaˇ ve k'oˆ chi hpehꞈ la tuˬ ve, oˇ hk'e hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a htoꞈ ma g'a te tuˬ le. G'a g'aw nyi ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ htaˇ ngaˬ hui g'a g'aw nyi tuˬ ve chi hk'e G'uiˬsha bon htaꞈ g'aw nyi leh chiˇ mvuh peuˬ k'o, G'uiˬsha k'awꞈ chiˇ mvuh htaˇ, yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve hk'e G'uiˬsha ve ka tiꞈ aꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ peu a leh chiˇ mvuh a nyi. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 33 ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yawˇ nawˬ htaꞈ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi a htoꞈ ma le. Hk'aˬ hk'e te g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e te g'a dawꞈ tuˬ, hk'aˬ hk'e te g'a veuꞈ g'a deh tuˬ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, a htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh laˇ k'o, yawˇ htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh laˇ k'o, hk'a peu-eˬ yawˇ awˬ veuꞈ, hk'a peu-eˬ aꞈ yawˇ gu laˇ ve hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, haˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ maˇ heˆ naˉ, haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ la. Bon lawˬ ve awˬ hk'aw daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te laˇ k'oˆ ve, k'o G'uiˬsha chi ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te laˇ tuˬ ve aꞈ yonˍ leh, nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ loˍ ve. A htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ k'aw laiˉ caˆ gu laˇ g'a ve. Chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ bon pawehˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, chi ngaˬ hui TLCC bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui paˍ htaˇ lonˉ hpehꞈ ve Saˍ laꞈ g'awˇ htaꞈ bon maˍ ve nawˬ hui na ve cawˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ yehˇ ve tawˇ pa haˉ teˇ maˬ cawˬ ve, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ bon ca maˍ e te mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ pa taw k'ai maˇ gaˬ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve maˇ puiˉ hk'aˬ maˇ lawˬ kaꞈ maˇ puiˉ. Awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai yaꞈ piˇ loˬ maˇ puiˉ kaꞈ bon ca maˍ e yoˬ k'oˆ leh, aˉ k'aoˍ tawˆ e leh teˇ pawˆ tiˉ kaˇ lonˉ daꞈ jehˇ teˇ hkeh deh ve vuiˇ suhˍ deh laˇ hk'awꞈ k'ai te bon yehˬ k'ai ve k'oˆ laˇ leh, ka ci leh teˇ pawˆ tiˉ bon yehˬ hk'awꞈ k'ai leh maˇ g'a nehˆ k'oˆ ve naˉ. Oˇ gaˇ ve G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon G'uiˬsha chi teˇ hk'aˇ tiˉ cawˬ meh laiˉ hk'aˇ cawˬ ve. Mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh nawˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ k'o, mvuhˇ naw ma hpehꞈ teˇ hpeꞈ tiˉ maˇ heˆ awˬ lawn. Lehˬ mvuhˇ awˇ hpawˇ miˬ awˇ ceˬ yehˇ ve le. G'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ sha laꞈ mehˍ awˬ hawˉ awˬ na hk'a peu-eˬ G'uiˬsha hk'awꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ g'a ve yaꞈ k'aw hk'a biˇ cawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon teh laˇ ve ka tiꞈ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui geh lawꞈ chehˇ tuˬ pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ g'awˇ ciˇ a leh chiˇ mvuh chehˇ ve kaꞈ loˍ ve, maˇ hpehꞈ la sheˍ naˉ ve teˇ maˇ hpehꞈ la sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ la tuˬ ve pa taw, yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve. Yawˇnaˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 7 leh 9 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi kaꞈ, Yawˇnaˆ yawˇ a htoꞈ ma k'oˆ le, ngaˬ lonˉ g'uˇ peˬ hk'aw chehˇ htaˇ ngaˬ ponˬ laˇ leh ngaˬ hpehˇ laˇ tuˬ ve pa taw, nawˬ ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh yawˇ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve. Oˇ teˇ hkui hk'awꞈ chehˇ ve, ngaˬ lonˉ g'uˇ peˬ hk'aw chehˇ ve, Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ ngaˬ lonˉ chi teˇ pawˆ pehˬ shaˉ lo k'ai Yoˇnaˆ ca hpeꞈ baˬ e ve, ca aꞈ baˬ e ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chehˇ ve teˇ k'o ngaˬ lonˉ g'oˇ peˬ hk'aw yaꞈ hk'aˇ ponˬ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve k'oˆ leh chiˇ mvuh a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ ponˬ k'ai ve k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ a k'o, ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ ponˬ laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Nyiˇ Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˆ ve 20 awˬ hk'aw lo g'a nyi sheˍ. Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Yoˇshaˍhpaˆ awˬ co-e htaˇ, Eˇdonˍ chaw, Mawˇbaˆ chaw, Muˇniˆ chaw hui mvuhˇmiˬ shehˆ peˆ pawˆ leh yawˇ ca bawˆ la ve. Yuˇdaꞈ chi hk'e ve bawˆ leh kaꞈ maˇ g'a tawˍ, maꞈ hkui gu leh kaꞈ maˇ g'a tawˍ, te maˇ g'a awˬ leh mvuhˇ ngaˬ hui hkui tcuhˉ teh laꞈ sheh chiˇ ve tiˉ hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve bon yehˬ k'ai leh hkui tcuhˉ teh leh laꞈ sheh chiˇ ve caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve. Oˇ htaˇ G'uiˬsha tawˇ yaw piˇ ve, k'ai ve teˇ te, maꞈ bawˆ kuiˬ k'ai ve teˇ te, maꞈ chi awˬ ngaˬ bawˆ tuˬ ve maꞈ yoˬ. Nawˬ g'a bawˆ tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ bawˆ tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'e le, mvuhˇ shawˉ gaˬ leh Yoˇshaˍhpaˆ chi yawˇ ve bon yehˬ hk'aw ve liꞈ hkawˇ k'a paˍ pehˍ heh ma teˇ hpaˍ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ pehˍ heh ma meuˇ liꞈ hkawˇ k'a leh maꞈ moˍ maꞈ yaˇ shawˍ leh oˇ maꞈ bawˆ kuiˬ k'ai ve. Maˇ g'a bawˆ. Mawˇbaˆ chaw, Eˇdonˍ chaw, Aˍmonˍ chaw teˇ hpaˍ yawˇ hk'aˇ yawˇ g'aw hpfuhˇ bawˆ daꞈ ve mui nyi aˉ ve tiˉ hpehꞈ ve. Beˍraˍkaˍ k'oˆ ve lawˬ hkuꞈ awˬ hk'aw lo shehˆ nyi ceˇ shu ve mawˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ tiˇ pehˍ daꞈ ve g'awˇ yuˬ ve shehˆ nyi, shehˆ nyi g'awˇ yuˬ peuˬ leh awˇ nyi teˇ nyi htaˇ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve htaꞈ Yoˇshaˍhpaˆ te taˉ ve k'o, k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ngaˬ hui ca dawˇ maˇ tawˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve g'aˇ va ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ a k'o, hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha awˬ vuiˬ yuˬ k'ai tuˬ ve ka tiꞈ hk'a dehꞈ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh htaˇ G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Chiˇ mvuh puiˉ tuˬ loˍ ve, haˍ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh, naˉ sha kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh. Chi pa taw leh awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ a shaꞈ teꞈ maˇ sha ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Haˍ jaˇ ve, tuꞈ jaˇ ve, hkanˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, Haˍbaˍkuˆ liꞈ ka naˆ ve 3:17 leh 19 awˬ hk'aw lo, hk'aw pui teˇ hpaˍ hk'aw yawˬ ehˉ maˇ cawˬ, nuˇ maˇ cawˬ, a pehˉ meuˇ shiˍ shaˍ loˍ shiˍ maˇ nawˬ shiˍ kaꞈ maˇ nawˬ htawˇ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, nawˬ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ Haˍbaˍkuˆ k'oˆ chehˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ kaꞈ sho sha ve, teˇ caˇ hk'a caˇ kaꞈ maˇ g'a ve, naˬ beuˬ gaˬ g'a ve teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, oˇ ve htaꞈ yawˇ ponˬ k'ai taˉ ve chi pa taw, chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ ngaˬ liꞈ hkawˇ teˇ poˬ bvuhꞈ ve le. G'uiˬsha chiˇ mvuh k'oˆ ve liꞈ hkawˇ bvuhꞈ leh, k'o htaˇ awˬ nyi paˍ bon veˆ k'a taˉ ve Liꞈ hpu taw chi ve a cuˇ leh k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ yanˇ teˇ nyi maˇ heˆ tuˬ ve hkanˍ ve naˬ ve g'uiˬ ve awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ a k'o, chiˇ mvuh g'a leh ponˬ k'ai g'a ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ kaꞈ bvuhꞈ leh ngaˬ hui k'a chehˇ ve hk'e, ngaˬ hui oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve G'uiˬsha chiˇ mvuh k'oˆ ve chaw, sha htaˇ chiˇ mvuh maˇ heˆ, haˍ htaˇ kaꞈ g'a chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ ka naˉ 11 te 37 awˬ hk'aw lo Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo laˬ leh bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ piˇ ve pa taw, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ chi Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'ai htaˇ, Hpiˇliˇpiˆ venˇ hk'aw lo gaˬ, awˬ lawn k'o teˇ Hteˇsaˍlawˇniˆ hk'aw lo gaˬ ve, oˇ kaˬ lo deu deu sha sha te leh shu k'awꞈ g'aꞈ dawˆ piˇ leh, Hpiˇliˇpiˆ lo k'awꞈ gaˬ ve, oˇ kaˬ lo neˇ geh ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ tawˆ piˇ ve te leh, oˇ kaˬ lo bon maˍ leh hkawehˉ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui a k'awꞈ caˇ leh awˬ hk'aw leh, hpeh jawˬ leh htawnˍ hk'aw keu piˇ ve a hkanˍ ve htawnˍ hk'aw lo chehˇ htaˇ, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ chi ve a, bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ hpaˍ ha lehˬ tuˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Pawˇluꞈ awˬ suhˍ hpehˇ nawˬ kaꞈ k'o hpehˇ nawˬ hk'a leh, Siˍlaˆ k'a leh G'uiˬsha awˬ beˇ dawˇ mawꞈ k'aw teˇ meh hkui sheh kaꞈ, hkui sheh kaꞈ dawˆ a ve pa taw leh miˬ hiˆ e leh htawnˍ paˇ e ve tehꞈ ha lehˬ hkawˇ k'oˆ ve naˉ. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, g'a hkanˍ hpawˇ chehˇ a ve, cawˇ kaꞈ cawˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ g'a hkanˍ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh k'o, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve k'oˆ ve chaw, naˬ gawˬ ve tuꞈ hkanˍ ve dawˇ haˍ ve chi awˬ hk'oˆ kaꞈ ponˬ laˇ g'a ve, meuꞈ ve kaˆ ve kaꞈ ponˬ laˇ g'a ve, loˍ ve awˬ bon kaꞈ piˇ laˇ g'a ve G'uiˬsha k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ chehˇ a ve pa taw leh, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a hpehꞈ la tuˬ ve hk'a peu-eˬ leh awˬ yanˇ gaˬ k'o kehˬ te leh, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o teˇ ceuˬ le le hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui maˇ miˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ chi ve htaꞈ dawˇ law ve pa taw, nawˬ geh maˇ hpaw la ve yoˬ. Maˇ hpaw la ve chi beuꞈ ca hpaw la ve awˬ haˍ jaˇ-oˬ. Maˇ hpaw la-oˬ mehˍ, ca guiˇ la ve, ca hpu la ve, ca g'aˇ va la ve ceh yoˬ. Maˇ miˬ guiˬ maꞈ yaˇ yuˬ leh chi hk'e k'o hpehꞈ la ce, ca hpaw chehˇ la k'o, ca hpu la k'o, taˇ g'aꞈ k'oˍ piˇ, taˇ shawˍ baˬ piˇ, paw lonˉ awˬ k'oˆ leh taˇ g'aꞈ baˬ piˇ, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ, caˍ piˇ, tawˍ aˉ piˇ, yuˬ chehˇ tuˬ maˇ heˆ. Teˇ tcuhˉ gaˬ k'awꞈ k'awꞈ la ve nyi, chehˇ maˇ hkanˍ-oˬ. Chi teˇ hkui awˬ cawˬ paˇ-oˬ, nawˬ hui chehˇ deuˬ leh chehˇ daꞈ-oˬ leh chehˇ puiˉ-oˬ. Awˬ geu nawˬ noˆ paˇ ve chaw chaw ca laˬ k'o, awˬ geu maˇ cawˬ, awˬ geu cawˬ maˇ g'a chehˇ maˇ g'a ve, ngaˬ hui kaꞈ teˇ shiˉ awˬ leuˉ chehˇ maˇ g'a k'oꞈ e gaˇ ve le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ le, ngaˬ shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ k'oˆ chaw chehˇ pyawˬ jaˇ ve, ca taw maˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ haˍ leh ca peu la k'o le, taˇ shawˍ baˬ piˇ, taˇ g'aꞈ baˬ piˇ, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ga piˇ haꞈ, caˍ piˇ haꞈ, tawˍ piˇ haꞈ, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Gaˬ awˬ yanˇ gaˬ k'oˆ leh mvuhˇ miˬ k'oꞈ e ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo chehˇ maˇ hkanˍ naˉ chehˇ maˇ g'a-o law. Leh cawˬ k'o k'awꞈ taˍ chehˇ kaꞈ yawˇ awˬ pon g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ ve maˇ cawˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui g'aˇ tcuh hk'aˇ taˍ ve 50 hk'awꞈ biˇ leh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve, chi htaꞈ ngaˬ hui g'a te bon pawehˇ lonˉ hk'a shuˍ te ve daꞈ jaˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ nyi ma cawˇ jaˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui bon chiˇ mvuh ve chaw a hk'e le te guiˇ ve awˬ ceuˬ mehˍ leh hk'a dehꞈ dehꞈ bon chiˇ mvuh ve hpehꞈ tuˬ awˬ pon, bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le kaꞈ bon hkawˇ hk'a dehꞈ na leh bon lawˬ la ve hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ bon htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Juˇbiˍliˍ k'oˆ ve chi awˬ liˇ teh ve awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ maˇ te leh maˇ hpehꞈ la te taˉ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ oˇ ve htaꞈ ponˬ peuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve leh chiˇ mvuh ve htaꞈ ngaˬ hui te ve lehˬ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui te biˇ taˍ peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, dawˇ nawˇ k'oˆ ve chi taˇ leuˇ k'oˆ ve taˇ leuˇ mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ ve taˇ leuˇ mehˍ, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon htaꞈ taˇ leuˇ mehˍ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ lehˬ, mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ leh chi ve awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ keu tiˉ keu leh a shaꞈ teꞈ k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tuˬ keu tiˉ keu leh k'oˆ a htoꞈ ma teˇ kaꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hawˍ laˇ maˇ hawˍ laˇ, Liꞈ hpu htaꞈ hawˍ laˇ maˇ hawˍ laˇ, Liꞈ hpu htaꞈ maˇ hawˍ k'o G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ hawˍ k'oˆ lehˬ, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ maˇ na ve maˇ te ve yoˬ. Htaiˇ miˬ chehˇ pa taw, kawˇ lawˇ yaˇ pa chehˇ pa taw, kawˇ lawˇ yaˇ hk'aˬ hk'e te k'o chi hk'e g'aꞈ te k'oˆ laˇ k'o, nawˬ nuˇ shawˍ chaw nuˇ tawˇ heuˆ hk'e k'ai ve yoˬ le. Ngaˇ hpu ma teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo nawˬ aˉ naˆ k'aꞈ ca chehˇ ve hk'e le k'awꞈ hpehꞈ ve awˬ bon maˇ cawˬ le. Aˉ naˆ k'aꞈ awˬ kaˬ lo ngaˇ hpu ma ca loꞈ la ve hk'e le kaꞈ hpehꞈ ve kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Ca taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw htaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve pa taw, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ leuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ peuˬ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ g'aw nyi dawˇ nyi shawˍ nyi a k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ chiˇ mvuh tuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha geh ceh tiˉ laˬ taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi g'aˇ tcuh hk'aˇ hk'aˇ taˍ ve 50 hk'awꞈ biˇ leh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve chiˇ mvuh ve tanˇ tuˬ chi awˬ tehˬ awˬ na tcuhˉ kuiˬ kaꞈ biˇ ve hk'e le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi bon hkawˇ chi htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai tuˬ ve leh Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve hk'aˆ chi k'awꞈ caˉ yeˬ k'ai tuˬ ve daꞈ ve teˇ tawn htaꞈ awˬ leh meuˇ teˇ haˉ htaˇ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ. Hk'aw jaˇ chiˆ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ geh hpoˆ meuˇ-a leh bon hkawˇ teˇ geh na laˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ, teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ. Daꞈ jaˇ ve bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve Saˍ loˉ Hpiˇliˇmonˍ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ g'a kaˇ g'a na taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ sheˍ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh, liꞈ hkawˇ ka laˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ moˍ g'aˆ tcuh hkawˇ yehˬ le. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ chi awˬ ngaˬ hui Saˍ laꞈ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ teˇ ca hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve nyiˇ moˍ le, sheh ka laˇ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo kawˆ leh ve maˇ cawˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve chaw chehˇ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ awˬ pa ngaˬ hui chehˇ htaˇ, yawˇ ve chehˇ k'o, co cawˬ taˍ taˍ yeˇ chehˇ hpehꞈ ve, yawˇ ve ngaˬ geh cawˬ htaˇ, beˬ ve ngaˬ htaꞈ maˇ g'a. Yeˍsuˆ hk'a peu-eˬ te peuˬ ve dawˇ haˍ tuˬ yawˇ g'a hk'a peu-eˬ, naˬ hoꞈ ve leh awˬ g'uiˬ htaꞈ maˇ g'a. Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ shehˍ k'ai sheˍ, nawˬ pa lo ngaˬ htaꞈ chehˇ piˇ sheˍ. Saˍ laꞈ teˇ yeˬ mehˇ yaꞈ nyi, yaꞈ nyi k'awꞈ e tuˬ hk'a dehꞈ ve laˇ. Bon lawˬ jaˇ g'aw leh jaˇ. Ngaˬ hui mvuhˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve Shehˇ Jubilee ve awˬ yanˇ htaˇ te yaˇ ve awˬ hpawˇ maˇ k'a ve liꞈ hkawˇ teˇ maˬ k'a gaˇ ve yoˬ. G'aˇ va kuiˬ Yeˍsuˆ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ, tuꞈ hk'aˇ hpehꞈ bawˇ dawˇ haˍ mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ la ve, shawˉ shaˍ peuˬ taˆ jaˇ leh, dawˇ peuˬ g'a peuˬ jaˇ laˇ, g'a va kuiˬ chi nyi kuiˬ maˇ mawˬ laˇ. Nawˬ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ piˇ laˇ chehˇ ve, co ma te Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ maˇ cuˇ le. Yeˍsuˆ lehˬ nawˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ yawˇ nawˬ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. Maˇ hpehꞈ maˇ hpuˇ gaˇ ve, naˬ ve gawˬ ve ha g'awˇ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo jawˬ k'ai maˇ g'a ponˬ maˇ g'a. Nyi ma luˬ hpehꞈ bawˇ htaˇ, awˬ chawˇ htaꞈ nawˬ jaˇ laˇ. G'a va kuiˬ, g'a jehˬ kuiˬ maˇ mawˬ laˇ. Lawˬ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ piˇ laˇ chehˇ ve, co ma te Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ maˇ cuˇ le. Yeˍsuˆ lehˬ nawˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ yawˇ nawˬ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. Lawˬ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ piˇ laˇ chehˇ ve, co ma te Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ maˇ cuˇ le. Yeˍsuˆ lehˬ nawˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ yawˇ nawˬ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. Yaꞈ nyi bon lawˬ k'oˍ pui ve awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ kaꞈ leh sheh k'ai laˇ ve awˬ moˍ cawˬ ve yoˬ. Teˇ moˍ le le daꞈ jaˇ ve liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˉ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ chiˇ mvuh laˇ ve awˬ pon awˬ bon jaˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh awˬ hk'e chi teˇ hkui awˬ yanˇ shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. laˇ gaˇ, kaˇ laˇ gaˇ ve le. Awˉ lawˉ teˇ ceuˬ awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ hkui bon lawˬ hpehˇ k'o hk'e caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ lawn caˉ daꞈ leh hk'e ngaˬ hui saˍ laꞈ teˇ hpaˍ le kuˬ piˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui chaw teˇ pawˆ le caˇ jaw kuiˬ lo kaꞈ caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ suhˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e nyiˇ ma teˇ ma k'awꞈ suhˍ laˇ gaˇ ve awˬ hk'e aˬ miˍ teˇ hkui ngaˬ hui nuˇ dawˆ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ aˉ hk'aw gaˬ la peuˬ laˇ k'o hk'e, teˇ nyi le piˇ laˇ jaw hk'e le k'awꞈ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ nuˇ shaˍ hk'a leh dawˆ teh ve le teˇ hkui maˇ gaˬ la peuˬ sheˍ law. Awˬ lawn k'o nuˇ kaꞈ teˇ nyiˇ hkeh ca bawˆ leh awˬ hk'e haˆ haˆ maˇ g'a piˇ law le hk'e te leh awˬ hk'e teˇ hkui gaˬ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui aˬ paˍ kaꞈ laˇ tuˬ le caˇ dawˬ ve nuˇ shaˍ laiˉ ceuˬ yuˬ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh awˬ hk'e teˇ hkui k'awꞈ paˍ kaꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o hk'e yaꞈ nyi k'awꞈ suhˍ laˇ gaˇ ve awˬ hk'e ngaˬ hui geh ha lehˬ k'a kuˬ piˇ taˍ ve le ngaˬ hui Ciˇ maiˍ Laˇ huˍ awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo chehˇ ve ngaˬ hui awˬ chawˇ saˍ laꞈ Caˬ hkaˇ bon teˇ yehˬ le yaꞈ nyi yawˇ awˬ caˉ k'awꞈ g'a k'oꞈ e cawˇ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o yawˇ kaꞈ yawˇ kanˉ cawˬ chehˇ htaꞈ pa taw le le, yawˇ kanˉ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ ngaˬ hui ceuˇ cawˬ cawˬ hk'aˬ htaˇ k'oˆ piˇ kaꞈ, yawˇ chaw ha lehˬ k'a ngaˬ hui geh g'a ga ha lehˬ laˇ ve le, ha lehˬ puiˉ teˇ g'aˇ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui chi teˇ hkui yawˇ htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o hk'e yawˇ teˇ ca kaꞈ mvuhˇ hpe lo taˆ laˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi a nyi a mvuhˇ hpe taˆ laˇ sheˍ le. Ngaˬ hui geh lo cawˬ ve laꞈ shawˍ ehˉ i ve k'oˆ kaꞈ yawˇ htaꞈ ha lehˬ k'a laꞈ shawˍ piˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui yaˇ miˇ kaꞈ teˇ g'aˇ te leh hk'e ngaˬ hui ceuˇ cawˬ saˍ laꞈ kaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui yaˇ miˇ teˇ g'aˇ leh hk'e ngaˬ hui ceuˇ cawˬ saˍ laꞈ mvuhˇ hpe lo taˆ laˇ sheˍ le. Laꞈ shawˍ piˇ paˍ nyi a miˇ chaw teˇ g'aˇ teˇ maˬ kaˬ laˇ sheˍ le. Chi teˇ hkui ha lehˬ k'a awˉ lawˉ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ laꞈ shawˍ piˇ chehˇ htaˇ le yawˇ htaꞈ laꞈ sheh ga hta leh ha lehˬ laˇ tuˬ lawˬ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui yawˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ ve yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ maˬ k'o le chi teˇ hkui ngaˬ hui yawˇ htaꞈ i ve awˬ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ yawˇ hui laꞈ k'ai k'ai laˬ laˬ ve naˍ maˇ hpu ehˉ keu to tuˬ k'o laꞈ shawˍ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, maˇ maˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ le, Australia mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ ve saˍ laꞈ Beˍyaˍmiˍ leh ngaˬ ve yehˬ k'a pawˆ daꞈ leh le, g'aˇ tcuh hk'aˆ 50 hk'awꞈ piˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ hpu taˇ tcuhˉ kuiˬ aˉ laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, g'aˇ tcuh hk'aˆ hk'aw lo chehˇ ve ceuˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ awˬ bon jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo mui a ve awˬ vuiˬ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, leh ngaˬ hui awˬ vuiˬ g'a ga yuˬ laˇ ve teˇ g'aˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ leh meuˇ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve ngaˬ hui saˍ laꞈ htaˇ na k'awꞈ te a ve le. Yawˇ maˇ g'a gaˬ la ve pa taw ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ Daˍviˆ le, yawˇ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ te chi teˇ hteh htaꞈ cuˇ leh yehˇ leh, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ bon uiˍ a tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ te laˇ peuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi leh chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha nawˬ g'aˇ tcuh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ leh, awˬ te chi htaꞈ yawˇ hui ca g'a leh, awˬ te chi awˬ hk'aw lo hui hk'aˆ taˍ lawˬ taˍ leh hk'aˆ tcuhˉ lawˬ tcuhˉ yeˬ leh, yaꞈ nyi 50 hk'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh sheh yuˬ piˇ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Hk'aˆ lawˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ daꞈ la chehˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'aˆ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ hpfuhˆ peuˬ teˇ hpfuhˆ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ nawˬ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ pon nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh sheh k'ai tuˬ ve ceuˉ caˬ saˍ laꞈ htaꞈ taˍ leh กรรมการ teˇ g'aˇ le le, teˇ pawˆ k'o teˇ pawˆ G'uiˬsha nawˬ kiˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a chiˇ mvuh ve chiˇ mvuh hkawˇ tanˇ tuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hk'a shuˍ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve dawˇ nawˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi nawˬ ve awˬ ceˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a na k'ai peuˬ ve, ngaˬ henˇ k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aw nyi cawˇ ve awˬ ceuˬ leh chiˇ mvuh cawˇ ve awˬ ceuˬ leh ngaˬ hui g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ceˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. Chi pa taw leh ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, hteˇ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ moˍ awˬ hk'aw lo te tawˆ la taˍ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ-oˆ. Gu tuˬ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a kaˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ g'uˇ suhˍ caˉ leh k'awꞈ gu leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la heh la leh zuhˇ leh cawˬ htaˇ hk'a gaˬ, k'awꞈ caˉ leh nawˬ k'awꞈ sheh yuˬ piˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve lehˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ leh ngaˬ hui co ha awˬ pon awˬ g'aˇ g'a leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yeˬ tawˆ la tuˬ ve nawˬ ve teꞈ ve awˬ yawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi g'a kaˇ k'ai taˍ ve G'uiˬsha nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw cawˬ leh nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ leh nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ uiˍ la chehˇ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh k'awꞈ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Caˉ leh g'uˇ suhˍ a shaꞈ k'awꞈ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'oˆ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'aw nyi chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ caˉ leh k'awꞈ hpehꞈ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 50 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ g'a te taˉ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi te taˉ ve pawehˇ chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui g'a mawˬ g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hiˉ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon hk'aˬ ma naꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ yawˇ geh teˇ geh g'aw nyi chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh k'awꞈ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ la leh nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve teˇ g'aˇ le le, awˬ hk'oˆ G'uiˬsha geh lo cawˬ ve biˇ lo ve awˬ bon awˬ shinˉ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh naꞈ laˇ sheˍ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa laꞈ sheh awˬ hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Yaꞈ nyi bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ka miˬ liꞈ teˇ maˬ ka taˇ k'o ngaˬ hui teˇ geh hpehˇ k'ai tuˬ yoˬ. Ka miˬ naˍ baꞈ ngaˇ maˬ, ka miˬ naˍ baꞈ ngaˇ maˬ htaꞈ ka chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ peuˬ htaˇ ngaˬ hui htaˇ k'o hkawˇ htaꞈ na leh teˇ geh ka chiˇ mvuh sheˍ. Bon naꞈ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ lonˉ yawˇ laˇ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Ka miˬ ka peuˬ teˇ yanˇ htaˇ, Kanˇ paˆ uiˍ ve Jawˇmawˇ, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ kaꞈ ngaˬ hui geh laˬ. Awˬ meꞈ uiˍ jaˇ Awˬ pa, hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ co co G'uiˬsha. Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ laˇ, kanˇ paˆ hpfuhˇ jaˇ laˇ sheˍ. Bon lawˬ hkawˇ naˍ, nawˬ yaꞈ htaˇ bon peꞈ laˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ laˇ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh laˇ. Dawˇ sha piˇ shehˍ hpaˇ laˇ, ngaˬ hui hpawˇ daꞈ teˇ yanˇ, a ciˉ maˇ laˬ. Kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ laˇ, nyi ma hk'aw uˉ peunˍ laˇ, ngaˬ hui htaꞈ taˇ hpaˇ laˇ Awˬ ha hkanˍ yuˬ shaˍ. Hk'aˬ htaˇ teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, maˇ peˬ maˇ pa leh te chehˇ ve, hpanˍ taˍ tiꞈ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh awˬ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh htaiˍ hk'awꞈ ve co tiꞈ ha tiꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha geh cawˬ ve shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˇ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ leh, cawˇ daꞈ hui daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ, dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ve, yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo 50 pawˆ biˇ ve, 50 hk'awꞈ biˇ ve bon pawehˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ yaˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo co co gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ bon jaˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le. Ngaˬ hui mvuhˇ hpu hpaˇ awˬ teˇ naˍ riˍ gaˬ laˇ k'o, liꞈ hkawˇ ehˉ k'awꞈ taˍ henˇ tuˬ ve yoˬ le. Teˇ naˍ riˍ hkawˇ ehˉ laˇ k'o, caˇ lehˬ bon k'awꞈ lawˬ k'ai tuˬ ve yoˬ. Awˬ nyi hpaˍ shaˍ ca shawˉ teˇ ca le, chi teˇ pawˆ ha lehˬ puiˉ jaˇ ve awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ maˍ laˇ ve le. Ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. อันนี้ต้องเปิดที่ไหนวะเนี่ย นี่เหรอ เอาโบกก็ยังเนี่ย Le hk'e k'o yaꞈ nyi g'aˇ tcuh hk'aˇ taˍ ve 50 hk'awꞈ piˇ ve le, bon chiˇ mvuh k'ai awˬ hk'aw lo laiˉ suhˍ laˇ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ sheˍ mehˍ. Awˬ bon jaˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve kaꞈ, hk'e k'o ngaˬ huiˉ maˬ kaꞈ ciˇ maˬ k'awꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ le hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ mehˍ. Awˬ bon jaˇ mehˍ, chi ma teˇ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le, กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ ve awˬ bon jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ le. Teˇ yoˬ, awˬ bon jaˇ.